Reudôk. Lôn jeuet cit. Itunyok lé dajeue. Tiba-tiba reudôk mandum mim dua. Reudôk mandum. Neupeugah lé Rasulullah, apabila geutanyoe menghadapi hal nyang lagée nyan, reudôk nyang ipeugét lé dajeue nyan kon reudôk mim dua. Peue cit, bala teuntara Iblis nyang meurupakan aneuk buah dajeue, igrôp ipo u langét mim dua. Mereka membentangkan sayap-sayap mereka untuk ipadok mata uroe mangat hi reudôk. Ada sebagian daripada mereka yang berdiri di hadapan Dajjal mengakui, "Biet nyoe kontan murtad jeuet keu kafé, naudzubillah." Óh lheueh nyan ikheun lé dajeue, "Tuhan kalian bisa menurunkan hujan, kan? Lihat apa yang saya lakukan. Biar kalian yakin, inilah Tuhan kalian." Itunyok lé dajeue mim dua. Itreun ujeuen. Neupeugah lé Rasulullah, "Itu bukan hujan sungguhan sebagaimana yang diberikan oleh Allah, Tuhan yang wajib taseumah. Nyan adalah sihir, tipu belaka dari Dajjal. Nyan nyang rhot nyan, iek keuncing bala teuntara Iblih nyang dipeurintahkan Dajjal untuk ipeubalek akidah geutanyoe manusia." Tanyoe mandum tahe lé peugah lé dajeue mi. Sehingga geutanyoe ka mulai goyang. Iman, akidah kita sudah mulai goyang bak watée nyan mi, maka ipeubeudôh salah sidroe ureuëng syik geutanyoe nyang ka meuninggai, ipeubeudôh lé dajeue. Watée ka teudong ayah geutanyoe nyang ka meuninggai, geupeugah haba ngon tanyoe saban suara sama, tingkah laku, logat, cara peugah haba sama dumpeue. Geukheun bak geutanyoe lé ayah tanyoe, "Neuk, nyoe ayah neuk, nyoe ayah. Ha? Di gata na kakak jameun, nyoe na ni. Kah na adék keu jameun kan? Nyan nan mak kah pulen." Saban mandum mim dua. Cit rot yakin di bawah nyan adalah ayah geutanyoe. Tapi nyan kon ayah geutanyoe geupeugah lé Rasulullah. Soe cit? Iblih nyang diyue peurupa droe keupada keuluwarga geutanyoe nyang ka meuninggai, supaya kita yakin bahwa dia bisa menghidupkan orang mati. Lalu apabila ka yakin até, maka murtadlah geutanyoe keluar daripada Islam. Nyang meunan mim dua disampaikan lé Rasulullah. Sehingga ibeudôh sidroe aneuk muda mim dua pas di hadapan dajeue idong. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ilôn barangkaban pun akting dan apapun yang engkau nampakkan, sungguh saya tidak akan percaya kalau engkau itu Tuhan. Nyang lôn patéh, kah adalah makhluk terkutuk yang dijanjikan oleh Rasulullah akan keluar pada akhir zaman dan membawa fitnah di ateueh muka bumoe." Beungéh dajeue keu aneuk muda nyan mi, imat bak bajée, jibeuet lé dajeue ipeuduek ikeue ureuëng. Iyue peunonton tu, nonton ureuëng mandum. Nyoe nyang han patéh lôn Tuhan. Beginilah akibatnya. Icok geugajoe, gergaji, nyan iblah. Mi keunoe neungieng. Tapi bék eunteuk neupike lôn hana sopan, lôn lakée meuáh bak mi lôn malam nyoe. Iblah aneuk muda nyan ngon geugajoe mi sampai abéh batas. Ipriek dua, putôh. Terjadilah, terdapat dua bagian tubuh mim dua. Nyang siblah rot noe isumpom keudeh u masyriq, nyang siblah rot noe isumpom keudeh u maghrib. Artinya, mata uroe teubiet siblah, mata uroe lôb siblah. Itanyong bak ureuëng nyang kumpul bak watée nyan mim dua, "Sudah percayakah kalian kalau aku ini Tuhanmu? Aku bisa mematikan yang hidup." Mandum seuôt, "Percaya." Nyan nyang peureté kali uet BLT tu. Nyang kali-kali cok péng bantuan, bantuan bak dajeue bék salah. Kon bantuan lawét nyoe, bantuan lawét nyoe nyang kureueng-kureueng lakée tamah. Hana ukeue. Nyang watée nyan ureuëng geupatéh mandum mim dua. Óh lheueh ipeugah teuk, "Dan lôn jeuet lôn peuudeb. Nyang ka maté jeuet lôn peuudeb lé." Ikeuteb aneuk jaroe lé dajeue mi, ada nyang ideh ibalek keunoe, nyang ideh ibalek lom. Teudong ikeue dajeue meusapat lom lengket udeb lagée biasa lom aneuk muda nyan. Ka, watée ka udeb nyan itanyong lé dajeue, "Ka kapatéh lôn Tuhan?" "Meutamah yakin lôn bahwa kah kon Tuhan. Meutamah yakin lôn kah nyang geuseubut lé Rasulullah, Dajjal, pembawa fitnah akhir zaman yang menyesatkan dan mengkafirkan umat Muhammad." Beungéh that dajeue mi meutuah. Ineuk poh keudua kali, tapi Allah tidak memberikan izin. Nyang peureulée taneuk peugah peue atra. Aneuk muda nyoe watée jitantang Dajjal, aneuk muda nyoe watée jitantang Dajjal, umu aneuk muda nyoe kisaran 15 sampai 16 tahun. Ka, neutanyong droeneuh, ka lahé aneuk muda nyoe Teungku? Ka. Aneuk muda nyoe ka lahé karena kata Rasulullah, ada seorang anak manusia yang melahirkan seorang bayi. Ketika lahir, bayi itu dapat berbicara. Ipeugah haba namiet bayi nyan. Sigoe peugah sagai. Peue ipeugah, "Ana rajulun sayaqtuluni Dajjal." Sayalah pemuda yang nantinya akan dibunuh oleh Dajjal. Oleh nyan gadôh suara nyan mi meutuwah. Dan nyang peureulée lôn sampaikan bak mi dan ayah bak malam nyoe. Malam nyoe kira-kira umu pemuda nyan kisaran 12 thon atau 12 thon siteungoh. Padub thon teuk mi meutuwah. Nyan pulang bak droen, bék neupiké droeneuh treb that mantong kiamat. Memang kiamat urusan Allah. Kalau malam ini Allah keuneuk peukiamat, sah. Tapi setidaknya kita buatlah pengkajian, itu bukan salah. Karena kita bukan menyampaikan bahwa kiamat tanggai buleuen. Hana. Tapi umu donya itu disebutkan. Umu donya geujok lé Allah kepada para rasul sebelum Nabi Muhammad siuroe sapo. Siuroe sapo geujok umu donya. Satu bandeng uroe akhirat, sa bandeng siribée, berarti siuroe 1000 thon donya. 1000 thon sapo geujok lé Allah kepada umat Nabi Muhammad, karena umu paneuk-paneuk, oleh nyan geuneuk ganda pahala lé Allah, beuleu masyarakat, beuleu anggota keluarga, beuleu aneuk, dan beuleu pahala, maka geujok bonus lé Allah kepada kekasihnya siuroe teungoh. Siuroe teungoh tabandeng uroe akhirat 1500 thon. Mi, sadarlah, meunyoe 1500 thon Allah geujok uroe umu donya kepada Rasulullah, malam nyoe hana meutuléh spanduk bak droeneuh. Neukalon bak HP padub Hijriah ka uroe nyoe. 1444 Hijriah. Meunyoe 1500 thon geujok lé Allah umu donya, takoh 1444, padub tinggai? 56 thon. Takoh hijrah Rasulullah Madinah ke Mekah, 13 thon. 56 thon, takoh 13 thon. 43 thon teuk lagée tinggai mi meutuwah. Hana treb lé. Maka jih, terdapat satu pendapat Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani, beliau berpendapat bahwa umu donya han troh 1500 thon. Ketika umu donya ka menjalani 1400 sekian-sekian, kata beliau, maka akan terjadi gejolak secara global di seluruh bumi. Akan geutanyoe hadapi kehancuran demi kehancuran yang luar biasa. Putra dapat. Hana treb lé kiamat. Hana treb lé, watée keadaan, dalil-dalil yang menunjukkan bahwa dekatnya dengan kiamat ka toe that. Nyoe siateuk akan geutanyoe leubeh toe lom dengan kehancuran. Poh teumupoh, sabe syarat, sabe bangsa akan tampeuke lom. Tapi rayeuk that ata nyoe deuh bak 2024. Yaitu ada ajang pemilu nantinya. Nyan ngon pemilu nyan pun akan luar biasa imupake ureuëng mi meutuwah. Nyoe peureulée tasampaikan bahwa ini adalah ujung daripada gejolak dunia yang akan kita rasakan. Nyoe banjir kon di luwa mantong, Aceh pun geuindram lé Allah. Gempa kon di luwa mantong, Aceh pun akan geuyok-yok lé Allah. Nyoe leubeh-leubeh di akhir tahun 2022 kita nyoe ya tu. Ya, kon talakée, tapi takalon bak adat mi meutuwah sang hana treb nyoe. Nyoe beungéh that keu Allah. Neukalon aneuk-aneuk dara Aceh uroe nyoe nyang ka teuboh, nyang ka rusak moral. Keupeue aneuk nyan? Nyang ka aneuk geutanyoe. Beuklam lôn tuan pidato di daerah Syiah Kuala. Syiah Kuala berarti tatamong daerah Krueng Cut. Daerah Krueng Cut ibinéh lewat Tutu, tatamong keudeh. Neutanyong supir lôn dipat meunyoe sulet. Berarti kamoe trok keunan poh 8 malam umi meutuwah. Ibinéh laôt meutuwah nyan na aneuk manusia sipasang pacaran mi ngon dua mata lôn kalon. Lôn kheun bak Walid, watée meunoe jih tang-tang hana meuyue sapeue pih, tang-tang nanggroe mai peugah jih. Nyang meukan tatreun tatrong mandua keudeh lam laôt nyan. Geukheun lé Walid, dak dakwah jih lé gurée daripada anteuk dak tengok leupah tawoe. Dua ibu ya tu, nyang ban ka aneuk manusia. Maka ilôn khawatir sang nyang jih kon aneuk ureuëng. Hana yah hana mai. Mampat sipané di awak nyan, até teubiet lam komputer, sang. Sabab meunyoe na yah na mai, pakon hana bertindak? Kenapa mereka tidak merasa kehilangan anak? Nyoe watée dub nyoe aneuk lôn hôi jak. Ka jeuet nyang agam, ya inong. Kena mai na yah. Nyoe inoe nyang hai lôn teumike lôn. Han tatem lé mupako-pako nyoe. Nyoe meunoe keurusakan dum di Aceh. Putra dapreh. Neubiarkan aju aneuk mi meutuwah beuh, neubiarkan aju hana upeue. Karena droeneuh nyang neukalon agama siblah mata, singoh aéb nyan akan geubalek lé Allah jok lam keuluwarga droeneuh. Neupeuleueh aneuk miet, ladôm na ma, ma bangai. Kiban ma bangai. Maka jih jameun kon ilôn lam dakwah kupeugah, manyak-manyak bèk meukawen. Ya agam asai ka lheueh tamat SMP, wen. Ya inong tamat SMP, wen. Asai ka turi-turi ngon agam. Kon wen ilèe tapike keu ngon ureueng. Geuyue meukawen ilèe leubeh kureueng ngon agama, ngon ileumèe mi meutuwah. Nyoe keunoe ilèe payah tapike. Meunyoe manyak-manyak ka jeuet keu ma aneuk miet, manyak-manyak ka jeuet keu yah aneuk miet, buet that tapreh. Teujadi bak saboh uroe, teujadi. Ini tabiarkan ju, tabiarkan aneuk nyang main TikTok luar biasa. Inoe na main TikTok. Ini jauh hana tengok. Meunyoe lôn ateueh panggong, droeneuh yub panggong, jeuet yub. Meunyoe inoe, hon jauh kujak, keunan droe kuat. Mandum teubeuh ngon TikTok, mandum. Teuh hana tateupeue apa rancangan mereka lewat TikTok, lewat snack video, lewat aplikasi-aplikasi. Itu yang merancang kafé Yahudi mi meutuwah. "Latattabi'unna sananal ladzina min qablikum shibran bi shibrin wa dzira'an bi dzira'in." Rasulullah yang menyampaikan. Singoh gata-gata nyoe akan taikot saboh kawôm, taikot saboh kawôm. Ha, sijengkal demi sijengkal, sihah demi sihah, laju taikot. "Hatta lau dakhalu fi juhri dabbin," sehingga mereka memasuki satu lubang yang paling kecil, yaitu dabbin, lubang biawak, maka kalian pun akan mengikuti mereka. Sampai apa? Sampai mereka berzina mi meutuwah, na'udzubillah. Awaknyan imeuzina ngon aneuk, ngon peurumoh, ngon inong-inong nyang galak, imeuzina taloe rauh. Maka gata-gata pun singoh akan lagèe awaknyan, na'udzubillah. Trok masa nyan mi meutuwah. Maka jih neueu aneuk, neutham aneuk. Meunyoe ka neupeuleueh-peuleueh lagèe nyan mi, tahu-tahu droeneuh ka hana that neupakoe lé keu aneuk. Ban teupeue-teupeue sigoe teuh iwoe aneuk droeneuh u rumoh meunoe iwoe. Nyan keuh barô meunyeusal tanyoe seorang ibu. Neupakacok. Pane nyang pakacok? Peugah lé aneuk, "Ante ata-ata iba-ba lé awak nyoe murah-murah." Nyoe teuh trok meunoe mi meutuwah. Maka jih, watèe tabuka pintoe, ta eu hana aneuk miet, tabuka bak yah, "Yah, hana." Pat, bak keudè, "Yah." Nyan eu mi meutuwah. Rayeuk that fitnah nyoe akhé zaman. Sabe disampaikan lé Rasulullah akan terjadi fitnah di akhir zaman, akan trok saboh masa di akhir zaman. Nyang keu nyoe, nyoe akhé zaman. Bèk droeneuh teuh neumudép seolah-olah ukeue nyoe sang akhé zaman, nyoe akhé zaman mi meutuwah. Nyoe fitnah paleng rayeuk nyang keu masa nyoe. Neujaga aneuk mi meutuwah. Ladôm yah, yah pun na cit yah bangai. Hai manyak-manyak nyang ka geumeukawen hana keunoe. Meunoe nyang geukheun yah bangai mi meutuwah. Bèk teuk tapeugah ma mantong ma bangai, yah na cit yah bangai. Saboh uroe, tanyoe aneuk miet umi kan, aneuk miet kan meutuboh beuet. Tapeusôk pampers, bai mé-mé keudroe inan, tanyoe jeuet tamagun. Namanya geutanyoe seorang ibu rumah tangga kan, tamagun. Karena meunyoe na aneuk miet lam lingku, payah tamagun jih, takot ibantu cawoe kuwah deuh. Tapeuleueh lah bai mé-mé keudroe. Tapeusôk pampers, tapeuduek jih inan. Ya namanya anak-anak kan, namanya undang aneuk miet. Aneuk miet asai ka han item lé sôk jih luweue, isuet. Pampers isuet. Iduek bak abèe mé-mé abèe keudroe. Putih-putih abèe, putih-putih abèe keudroe. Geuwoe yah. Dek geu lé yah, yah aneuk teungoh iduek mé-mé abèe. Beungèh keu peurumoh. Ho teuma hana taeu gata aneuk bak abèe iduek. Ngon iluweue tan. Hana teuingat itamong abèe-abèe teuk lam atra nyan. Watèe ubeuet. Watèe ubeuet, ya, yah itamong abèe lam atra nyan. Watèe ka rayeuk, icok lé awak nyoe ipasoe barang kapu dalam. Hana ubu lé sabab ka rayeuk. Nyang kheun yah bangai. Nyan yah model nyan icok jumpung keureuga lalu keuneuk pasoe. Oh yah. Adak meudeh watèe ubeuet bah ilop keudeh bak barang kapu ilèe siat kan. Meuseu han jeuet lé tasôk tacungkeng ngon obeng keu jeuet. Watèe rayeuk meusaboh nyan nibak aneuk tanyoe. Nyang watèe iteumé baroesa i Banda Aceh, poh 3 malam razia Kapolsek Meurac sa Banda Aceh. Iteumé aneuk-aneuk Aceh neudara mi, kiban nyum lé peurasaan tu. Mantong masa-masa pendidikan di bawah umur mereka 22 thon nyan, masa-masa teungoh meununtut lah. Tapi iteumé poh 2:30, poh 3 malam di Pantai Ulee Lheue, poh 3 malam. Bubuet di poh 3 malam keunan. Cit begitu. Poh 3 malam. Ipeugah nyoe meukat-meukat martabak inan maleh nyoe hom. Martabak pih kon martabak telor, martabak cueng. Wah, tuwong. Neutham, neutham mi meutuwah, neujaga aneuk nyoe kalau ipuwoe aé u rumoh neujaga. Nyoe karena kehancuran memang luar biasa, bertubi-tubi nyoe. Man meunoe, saya memberikan tips atau saran, kalau memang keterbatasan ilmu yang kita miliki, baik seorang ayah atau ibu, Hak tadidik aneuk geutanyoe, jangan biarkan mereka dengan pergaulan yang bebas. Kiban cit, cok aneuk sumpom bak dayah. Cok aneuk sumpom bak balée beuet. Jak mondok supaya mangat seulamat, baik aneuk inong atau aneuk agam. Neupatéh ataupun tidak, mi meutuwah. Lôn woe dakwah di Nagan Raya sibuleuen nyang ka u likot, lam buleuen 10. Itamong WA bak lôn. Aneuk-aneuk mi tanggong SD dari glah 5, glah 4, glah 6 SD beubinoe. Lam peue nyan? WC meunasah. Lam WC meunasah, irumpok teungoh jimuek lem. Lem ipasoe lam plastik, imuek mi meutuwah. Aneuk-aneuk geutanyoe ka reuloh-reuloh tu. Nyoe keuh nyang geupeugah lé Abu, singoh nyang poh ulama Aceh, yaitu ureuëng Aceh. Dasarnya dari mana? Yang pertama, ubit-ubit ka reuloh moral, akhlak, awak nyoe jiwa ka terganggu. Yang kedua, ingatkah kita waktu tsunami? Watée tsunami Aceh, gob jai aneuk-aneuk Aceh nyang ubit-ubit iba keudeh u luwa nanggroe. 17 thon leubeh ka, 18 thon ka tsunami di Aceh. Awaknyan umu 5 thon, 18 tambah 5, 23 thon ka. 23 thon nyoe ka trok masa awaknyan ipuwoe. Ileumé nyang didoktrin oleh mereka nyang cok-cok awak kafé nyan, ileumé sangkilat, ileumé Syiah, ileumé Wahabi, iwoe keunoe awaknyan singoh sebagai putra Aceh yang siap untuk melawan dan membunuh ulama Aceh. Kalau tidak percaya, kita lihat. Tak ya. Maka jih nyang kita harapkan, sikureueng-kureueng, ya Allah, bék roh keuluwarga lôn, ya Allah. Nyoe aneuk-aneuk Aceh singoh mi meutuwah. Nyoe meunasah, masjid, dayah. Nyoe singoh akan jibalek. Ibalek lé kafé, imat kuasa geutanyoe lé kafé mi meutuwah. Uroe nyoe bacut-bacut ka mulai ideuh, ka mulai ideuh katanya. Akan berhadapan geutanyoe leubeh-leubeh ngon teuntara-teuntara Cina. Rasulullah neupeugah cit bahwa singoh akan berhadapan ngon Cina awak droe keuhai umat lôn. Dah Cina, Rasulullah na geuseubut secara sareh Cina. Tapi Rasulullah memberikan gambaran. Peue geupeugah? Singoh gata akan menghadapi yaitu saboh kaum yang kulit mereka putih bersih, mata mereka sipit, hidung mereka pesek, dan baju yang mereka gunakan itu terbuat daripada bulée. Silop awaknyan meubulée. Deuh laju sang gambaran, yaitu Cina-Cina mi meutuwah. Nyoe keubiet. Maka jih tabalek lom aplikasi-aplikasi TikTok nyang pun nyang peugah Cina. Mandum Cina nyang memproduksi atra nyan memang khusus mi. Neutolong wanti-wanti dan neujaga aneuk-aneuk geutanyoe. Mi, meunyoe hana neutu'oh sidroe aplikasi nyan, eunteuk neuwoe neutanyong bak aneuk, neuk ci buka sigoe aplikasi nyan. Geupeugah teungku nyan bahaya that aplikasi, ci buka. Watée ka ibuka mi, neusilop sigoe. Neulop. Neugut. Neukalon nyoe lagée haba lôn peugah, karab 60 persen, 70 persen imulon dum nyan mi meutuwah. Nyoe lôn sampaikan bak ureuëng syiek lôn, droeneuh bék lalée. Gob jai ka abéh teuboh tu. Nyan laén lagée seumanoe deungon-deungon malam. Ngon bajée-bajée la ilaha illallah, nyoe lôn peugah mi meutuwah. Lôn watée ka lôn ceugot bab nyan teuh, watée icah lôn, lôn teubiet bahasa teupeunyoe. Icah lôn. Gob sakét aneuk Aceh. Iyue buka jilbab lé Abu Laôt, iyue teumanoe-teumanoe deungon-deungon malam. Ladôm na lakoe-lakoe sampéng nonton, lakoe lintang keunan bakong. Nyoe akhlak aneuk-aneuk Aceh ka lheueh. Dipeugah gob man kon-kon Aceh mantong. Lôn hana peureulée lôn peugah nanggroe gob. Nyang lôn sayangkan adalah generasi Aceh bék lé hancô. Makanya mi kerahkan mereka tempat dayah-dayah. Dayah mantong ramé di Aceh. Sayangilah para alim ulama, gurée-gurée geutanyoe. Jak jok aneuk miet nyoe. Jok aneuk miet, jok beulanja-beulanja. Jak saweue sigoe-goe. Nyoe hana peue cerita. Hana jaminan keselamatan meunyoe kon bak dayah. Hana peue cerita na jaminan. Tetap hancô. Sementara tamudeb di ata po, geutanyoe malam nyoe na umu 40, 50, 60, na nyang 70, kan? Hana teuingat siat teuk ka troh maté. Siat teuk ka troh malek mawöt. Aci neuingat siat watée teuingat neuh keupada maté, teuingat neuh teuk. Aneuk lôn uroe nyoe rauh deuh imudeb. Meunyoe rauh taat, rauh ibadat, na lam dayah, seulamat. Tapi apabila rauh-rauh maksiet, nyoe tiep malam gadôh jak nonton bola, kadang nyoe aneuk miet muda geutanyoe bilang gampông-gampông, tolong indahkan. Nyoe nonton-nonton bola droeneuh meunoe ju neucok. Maén bola hareuem, nonton hareuem cit, hanjeuet nonton. Bah meunan beukhieng sidroe inan. Nyan ladôm geutanyoe iputa bola, bah watée ibang mugreb. Mugreb tika hana pun harab lé na ureueng. Ai seumayang inan jumpa lapangan ramé-ramé. Ramé geude ureueng tanyang. Nyan pakai pikiran bacut. Keuneuk peuudeb syiar agama Allah lam gampông, bèk lalè ngon bola. Bola atra gob ciptakan memang nyan buet awaknyan. Geutanyoe bèk lalè. Oke lah kalau sekedar nonton. Nyoe meujudi lam gampông. Nah, nyang model layang nyoe kan ka thon tinggi kan? Rau ngut layang, rau tring nyoe. Teungoh-teungoh malam rau tring. Seupôt keuneuk-keuneuk ibang asar, cok layang peusapat beuneung, main judi. Layang jeuet keu judi, nyoe ka na lom ajang permainan bola. Jak deuem blah noe, nyoe nanggroe kelahiran Nabi, payah tadukong Arab Saudi. Lé pai cok surah nyan. Judi pun tadukong. Meunyoe asèe hinoe di Indonesia najih, asèe Arab hana najih. Sabab teumpat lahé Nabi, kan ka bangai nyan. Hana urusan jak dukong, ateueh nama buet main bola, bu kiai, bu syekh, bu ulama that hana jeuet dukong. Buet hareuem nyan. Bèk meuteugah idéh ateueh nyoe awak Arab, idéh lahé Nabi nanggroe nyoe, bèk tadukong, hana jeuet dukong buet hareuem. Karena dalam Islam na cit olahraga yang dibenarkan, hana rôh sipak bola. Na olahraga Islam kok adé that, göt that geuatur lam Islam olahraga yang dibenarkan dalam Islam, termasuk pacuan kuda. Itu dibenarkan. Nyang ka olahraga, pacuan kuda, kulom, memanah, lempar lembing, berenang. Saboh teuk bu, mé peurumoh sigoe-goe ngon tangen rhot rante. Ah, olahraga nyan. Mamé damé inong ngon tangen rhot rante, peue atra olahraga, watèe rhot rante, yue peuék bak peurumoh. Rante sigoe-goe neupeuék droeneuh. Kan meuolah nyan olahraga. Peuék lé rante, krek lé rhot. Limong boh nyan sagai mi meutuah. Tapeuleubeh bak nyan, hana cerita ju, tetap diharamkan oleh agama. Larot daripada kemaksiatan dan kemungkaran, neupreh ju bala, nyan ka pasti. Watèe ka geukirém bala lé Allah, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Allah watèe ka beungèh geukirém bala keupada geutanyoe mi meutuah, yaitu tidak dikhususkan kepada mereka yang bermaksiat. Hana geukhususkan. Watèe sigoe geuplè lé Allah, ya nyang hana maksiat sigoe geurôn lé Allah mandum. Nyang keuneuk protes tu, "Ya Allah, kamoe keunan geujak meunasah, kamoe hana rôh lam maksiat." Geupeugah lé Allah, "Watèe ka teupeue maksiat na lam gampông, pakon hana ka teupeue tham?" Maka nyoe tapeutanggong jaweueb keupada Bapak Geuchik, Teungku Imum dan perangkat desa, ateueh ibuka keudè jeuem seumbahyang, segel keudè. Po barang gapoe keudè. Jok peringatan, ultimatum. Meunyoe sigoe teuk meuulang, keudè-keudè tabeuet payah pinah keudè bak jalan raya. Lé lam gampông nyoe. Barang gapoe keudè tolong diindahkan. Nyang leubeh-leubeh dalam perkara hal judi, nyang pèh-pèh meja, tolong jaga lam gampông. Meunyoe emang nyan ka jeuet keu keubiasaan nonton bola, bèk sampai mengganggu masyarakat neusurak teungoh-teungoh malam. Bukan perbuatan yang dibenarkan dalam Islam, itu yang dilarang. Pakon keunan ramé ureueng uroe nyoe? Nyoe keumeunyoe ureueng ka kureueng galak keupada agama, mi meutuah, ayah yang berbahagia. Geutanyoe tuha-tuha nanti akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Uroe nyoe meunyoe taneuk peuteupat ni, taneuk peuteupat that. Tanyoe bujai mantong keukurangan dalam hal seumayang. Mi lôn tanyong sikrek mi, rukon seumayang padum boh? Rukon seumayang padum boh? 13 boh rukon seumayang, na tumakninah bak 13 boh nyan? Neujaweueb! Nyan, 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 ngalung peugah, ngalung peugah, ngalung peugah, ngalung peugah. Bèk deungoe. Dan nyang neujaweueb tanyoe kan, rukon seumayang 13 boh, bak 13 boh rukon seumayang nyan na tumakninah? Hana. Seumayang hana tumakninah, ék that. Man peujeuet hana rôh lam rukon. Pat teudapat tumakninah dalam 13 boh rukon seumayang? Nyan mantong neutanyong bak teungku dijak. Jadi jak beuet majlis taklim, dijak bak balè, dijak bak dayah, teungku, rukon seumayang na 13. Tapi di lôn itong tumakninah hana inan. Hana tumakninah. Sementara seumayang nyang hana tumakninah hana. Bak iduek teungku, isi buku tu ya. Nyang pertama rukon seumayang, Bu. Pertama niet. Dua. Ha? Berdiri. Ku lari droeneuh, soe lari? Pertama niet, dua berdiri, lhèe. Nyang keupeuet, lôn tanyong mi meutuah, beuh lôn tanyong. Neusimak, nyoe, nyoe simak, tameurunoe seumayang di nyoe Meulayu. Meunyoe lôn lanjutkan dakwah lom teuk kan, mangat na meurasa tan. Enteuk taulang malam-malam, watèe lôn hana keunong jadual, enteuk lôn jak keulayi nyoe. Ya, mantong neujak ureuëng droe mandum ramé lom lagée thon. Hana payah peugah punggong ureuëng, peuduek kursi, peugah haba sidroe. Tapi beuramé ureuëng bék keubah lôn sidroe. Siap, watée-watée kosong jadual lôn, taeu kadang. Sang awai buleuen 4 na beutôi. Awai buleuen 4, buleuen 4 ini. Mi nyang dua nyang berbahagia, watée ureuëng geudong sumbayang, dah geudong sumbayang. Rukun sumbayang pertama ni dua berdiri, lhée takbir, peuet Fatihah. Nyoe simak bah. Geudong sumbayang. Jatuh bangun aku mengejar. Nyoe ka geudong sumbayang nyoe, geudong nyoe. Lheueh geukheun lagu jatuh bangun nyan, geupiôh siat. Allahu Akbar. Sah, wan. Nyang geukira rukun ka lheueh tamong lam sumbayang. Sedangkan gobnyan takbir ka gohlom sumbayang. Dong takbir. Peue lam saboh teuk? Niet. Nyan tiga peubuet. Watée geudong, ka gohlom geutakbir ka lheueh tamong niet. Barô geudong. Geudong tok gohlom meulayi gobnyan. Geukheun lagu keudroe geudong sumbayang. Watée ka hai lé geukheun lagu baru Allahu Akbar. Urusan mangat sumbayang di luwa teuma jih. Kecuali lheueh Allahu Akbar, jatuh bangun, nyan phon kon tatroe. Nyan tika salah phon kon. Makanya neusimak beutôi meutuah. Bunoe lôn sempat lôn piôh di Laweueng. Watée lôn piôh di Laweueng, na sebagian masyarakat geuteumanyong ibu-ibu, na syedara bak maulid bak gurée lôn. Geutanyong masalah awal tateumiet sembayang agar mendapatkan berkah, lalu lôn peugah. Oleh nyan lheueh tateumiet sembayang supaya senantiasa geujaga lé Allah. Watée taneuk tamong sembayang supaya geujaga lé Allah. Lalu lôn peugah, itamong keu tigam kirée dah. Ngam itamong lé Musa. Teungku lôn neuk seumayang boh. Sidroe ureuëng watée geuseumayang, jaroe gobnyan watée geutakbir, Allahu Akbar, kon keunoe teungku. Iban cit, Allahu Akbar. Geutanyong, "Eh, sah, eh?" Lôn tanyong ilôn peue mazhab droeneuh. Beungéh. Bék neupeutanyong mazhab teungku, lôn tanyong sah ngon han sah. Untông hana lôn jaweueb pertanyaan, pertanyaan ureuëng pungo. Kiban geupeugah Allahu Akbar kon keunoe, keunoe. Kon payah tatanyong ilée mazhab peue gobnyan. Karena mazhab Malik kon keunoe, keunoe. Meunyoe geupeugah gobnyan mazhab Malik keunoe, sah. Meunyoe gobnyan mazhab Syafi'i geuikot Malik, nyan paléh peuet mazhab, han sah. Ka jeulaih, geumupék-pék, geutanyong jauh-jauh, hana meuteumé jaweueb nyan lé. Makanya nyoe peureulée peungeutahuan meutuah dalam bab seumayang. Nyoe nyang peureulée neupeurbaiki that bab seumayang, peureulée that-that neupeurbaiki. Gob jai keuliru dalam bab seumayang meutuah. Tanyoe inoe dua boh meunasah kan? Dua boh meunasah, berarti geuchik saboh, teungku imum dua droe. Berarti nyang woe u meunasah droeneuh padum droe imum? Meunasah kan dua boh. Tiep-tiep meunasah kan na teungku imum. Idéh na teungku imum saboh. Inoe na teungku imum saboh. Meunasah nyoe padum boh imum? Kan jeuet neujaweueb dari bunoe. Tanyoe deungoe dakwah aneh, lagée kuda takengon noe. Jadi, tateumayang deungon jrat. Kan neujaweueb laju, ka nyoe, nyoe, kon, kon, jeuet, jeuet, hantan keudéh. Jadi, bagah tajak bu nyoe watée jak jujur hana treb lé, tapi ka tabaca doa. Miang doa nyang berbahagia dalam bab seumayang. Teungku imum sidroe, sidroe. Saboh uroe. Na bileue nyoe, bileue, na. Oh, Bilal, bék tatamah bin Rabah. Pakon WC becung tu. Nyan teuk tapeurbaiki. Jadi, saboh uroe geujak Bilal u meunasah. Deungoe, deungoe, ata lôn praktek deungoe. Geujak Bilal u meunasah geupeudeh beuet. Kan karab watée adan nyoe, geupeudeh beuet. Nyoe keulakuan Bilal idéh bak lôn, inoe. Geupeudeh beuet. Putra keuhôi na. Kan keulieng udeb beuet, kan kai beutôi beuet, kan nyang geungieng nan tapi. Jamang ureueng. Putra nyoe ilée. Ureueng beuet. Mapa ureueng beuet na deuh? Kami lé deungoe, kudeungoe pai na. Payah ka treb udeb beuet ureueng hana pakoe lé. Bila tugaih meunoe. Geudong bak damé-damé meunasah. Putra keuhôi nyan. Singoh geudeungoe pat na azan. Kai meusu idéh. Jak lé kai meusu idéh. Lagée nyan geudeungoe idéh han geurumpok paga-paga ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Arti jih gobnyan geuazan kon trok watèe seumayang, karena gob ka ibang, bang gobnyan. Nyan nyoe ka salah saboh lé. Ka, tanyoe na jadual na watèe seumayang, kon watèe tajak deungoe-deungoe bak gob. Karena mupaloe. Kon lagèe nyan geuyue. Azan meunyoe ka trok watèe, kon watèe ka ibang gob. Kon. Deuh keujadian meunyoe lagèe nyan takeureuja. Efek watèe buka puasa. Watèe buka puasa. Tadong itu yuk. Imusu di idéh. Ka, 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 ka imusu. Rupanya idéh ambulan. Man saboh meulasah meuramah. Tanyoe keudroe tuju inoe. Oh, teungku kan teuk sigoe-goe jeuem ka hana paih baterai, kana jeuem bak HP. Tanyoe peudoman bak droe dah hana peureulèe deungoe bak gob. Geuazan ju lé bileueng mapui geuazan. La ilaha illallah. Hana geu-u likot nyan. Allahumma rabbana. Rupanya inan sidroe-droe ka trok ureueng kali geuh seumayang. Geukheun nyan. Seulaweuet dua krek, seulaweuet dua krek, seulaweuet. Hana geu-u likot. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Dikit lewat ya, dikit. Kamat, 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 kamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Kali baca-baca doa mandum, geubalek bileueng bang geu-u likot, tujoh droe ureueng hana rhot teungku imum. Ka keuh geumeungieng-ngieng. Gobnyan geusé laju, nyang geusé laju. Kheun lé ureueng nyang tujoh droe bunoe. Hai bileueng, peue ka eu kah? Kheun ku imum ke. Kah kok bangai jeuet keu ureueng. Singoh ngon meunyoe keuneuk azan, eu ku imum na azan. Nyoe lheueh ka azan, ka baca seulaweuet, ka mat, imum tan, dong kah. Kheun lé bileueng mangkah na trok keunan. Tugas bileueng pudeh beuet. Hai biasa keunan droe keunoe pudeh beuet, azan, baca seulaweuet, amat, dong jeuet ku imum keunan. Nyang biasa kan? Nyang uroe nyoe hana biasa bagi. Azan ka jadi. Ureueng ka deungoe na azan, ijak jak seumayang jamaah. Droe keunoe hana ku imum mantong dong. Ku imum, kheun lé bileueng. Kan dong jeuet soe-soe nyang jeuet man. Peue soe-soe nyang jeuet, bak ikei man tujoh, man tujoh tan jeuet di nyoe. Bagi banjara man. Oke, banjara tanggong jaweueb bileueng nyan. Ha, ikei. Ikei meuh beurata ni yue-yue ikei kuawoe. Teungoh aku tem lé jeuet bileueng, neudong keudroe ni na. Ikei pokok jih tugas ka lheueh kuazan ka lheueh. Dong meunyoe-nyoe lam masa. Kamoe nyoe meutangan, nyoe watèe ka ijak jujur bilék dam dawa. Kadang kah itu. Keu nika maka yuke ayu gede. Oh, tunyok-tunyok ke, meunyoe jeuet kadang kah. Kai ke hanjeuet kuti. Watèe tinggai karu-karu meunan, geujak Pak Sekdes. Ulèe gabu-gabu dah, ya. Kamoe nyoe Pak Sekdes. Bileueng ke biasa, kali azan, kali baca seulaweuet, kali kamat. Tahu-tahu ungku imum hana trok meulayo. Nyan ka meudawa. Dong kah? Gob cit. Kheun lé gob, Pak Sekdes, dong droe. Kheun lé Pak Sekdes, nyoe keu dong kuawoe. Hana soe dong. Ka keuh inan meutunyok-tunyok teuk, dong ka, dong ka. Ka meudawa-dawa. Kheun aneuk muda bak sagoe deh kai dong-dong jih. Nyang keuh inoe keu beuoh meunasah nyoe. Nyan teuh hana kujak u meulasah, ipeugah aneuk muda hantom deuh u meulasah. Watèe tajak meuimum tan. Kheun lé awak nyoe ka keuh meunan dong pemuda kan daripada tanyoe hana jamaah, kadang tahan. Ikei nyang bèk kayue nyang keu kèe. Sabab ikei meunyoe kudong seumayang sidroe ku hana kuteupeu baca, maka jih ikot-ikot imum nyan ka keudeungoe imum. Mungken aju. Na tiga. Meudawa-dawa, meudawa-dawa. Paji na buah sidroe tuha kan, sidroe ka geuduek inan. Kheun lé buah nyan. Padahai meulasah nyoe ngon kèe tuha kèe. Tapi meunyoe lagèe-lagèe nyoe keujadian, ka keuh meulasah-meulasah teungoh trok keudeh, jok geumbok-geumbok, jok pulang bak keuchik keudeh. Meunyoe na ureueng hana-hana meulasah lom, ka jok meulasah teungoh keudeh keu gob. Meulasah na ungku imum na. Nyoe ka meudawa, watèe jak aju, watèe jak aju. Kheun sidroe ureueng tuha. Hai. Ikah na peue ureueng nyang muwét-wét bak dayah kah? Na aneuk muda rupanya na muwét-wét nam bak dayah, bak dayah Teungku Muhammad tanyoe. Na aneuk miet muda gampông, jak wét-wét, jak wét-wét keunan bak dayah Teungku Muhammad. Dua titik malam keunong peci muwot-wot, muwot-wot. Yakin keu ureueng tuha nyan. Awak ka na peue muwot-wot beurusaha dua malam bak dayah Teungku Muhammad. Kheun lé aneuk muda nyan, bèk peugah-peugah haba. Kèe meulayang bak teupeu Indomie keudeh kong gua. Bèk raya that mutu teupeu wayang malèe cakèe. Kon mah hanjeuet kadang imum mangkah, hanjeuet kadang imum. Ikei seubeuna jih kon hanjeuet kudong, peue cit han kuteujeuet dong. Dah. Ikei kuteujeuet dong, leubeh hanjeuet aku. Berarti meunoe mantong kapai, awak kah meusapat ju dua keu, kadang imum mandua keu ju. Sidroe jeuet, sidroe han tijeuet. Nyang jeuet na bak kah, tijeuet na bak jih. Kheun lé Pak Sekdes, hai bèk ka mayang-mayang, nyoe seumayang, nyoe seumayang. Kheun Pak Sekdes, Sekdes beungèh gata meunan. Kah jeuet, kah tijeuet, bandua keudong. Alèh nyan baca Fatihah soe phôn? Ai baca lé nyang jeuet. Peue ka sangak kah inan man? Ka maksud jih na tijeuet, tijeuet nyan na bak lôn. Tijeuet, tijeuet dong. Nyan na bak lôn. Jeuet na bak jih. Karena jih hai jeuet dong, ka kudong ilôn. Karena lôn han jeuet ku, na jeuet bak jih. Ikeu lewat nyoe meunasah. Nyoe ka teuyak peugah filem lam meunasah. Ya woe meutuah, ya woe, ya woe. Dudoe karena hasil musyawarah kebersamaan masyarakat, kan? Peugah nyang meunoe mantong kan? Aci cok inisiatif antara dua kawak kah soe nyang layak dong. Kheun lé bapak-bapak sidroe lam kawan. Meunoe mantong. Nyang jeuet dong. Kon, kon nyang jeuet, peue cit nyang tijeuet. Peue nyang jeuet, ijih bak idong ka meunoe, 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 meunoe. Nyang tijeuet, dia punya keberanian, jih dong. Peue idong han jeuet, nyang jeuet dong likot jih. Ya, meunan cara. Idong jih likot meunoe, nyang tijeuet dong jih deh. Nyang jeuet, ipeurunoe likot. Jadi, jih karena hana biasa idong-idong ibu. Watèe idong nyan tinggai, nyoe hana tadong, tatui bang Insya ko, kan cara. Haji anak pungan, udong jeuet. Ikheun bak nyang jeuet di likot, nyan ka bèk ka wéh-wéh. Nyoe ke ka kutijeuet dong, ka kutijeuet dong. Walau han jeuet kubaca, ada ka kode sigoe-goe. Dalam idong ku meunyoe han jeuet tu kukode jaroe pura-pura meunoe, nyang berarti han jeuet kulé ya. Ka keudong peureté-peureté, aduh, inan lam meunasah. Dong nyang beuhe sidroe. Tinggai kiban cara nyoe, neutani seumayang kiban. Allah, tatageubi ju keudeh, punai tipu lewat nyan ni ka ladé. Allahu Akbar. Yakin keudeh likot. Nyan teukebi umi ayah. Teukebi bèk babang galak tanyoe lah. Lôn pernah lôn dong di samping ulama besar. Lôn, padahai lôn ka lheueh lôn seumayang watèe nyan. Lôn jak bak Abu kan. Watèe nyan lé Abu, Abu ka lheueh salat. Alhamdulillah ka lheueh Abu. Lôn ban trok, lôn kalon hana Abu, lôn cok uduk, lôn seumayang laju Abu. Salat asar ka lheueh. Oh, jeuet meunan, kuputéh piôh ilèe, lôn tuan salat ilèe. Göt Abu. Watèe geudong Abu inan, ilôn lôn dong ju keu makmum, lôn tanyong Abu. Abu, lôn ikot Abu jeuet. Tapeugah ka lheueh seumayang. Ka lheueh Abu, seumayang ka lheueh. Meuseu lôn dong ju lom Abu, lôn ikot, lôn cok beureukat bak Abu, lôn niet ilôn lôn qadha, karena lôn sadar jameun le lôn keubah seumayang. Oh jeuet Abu. Kok göt toe lôn dong. Lôn neuk kalon takbiratul ihram ulama itu bagaimana? Kuban-kuban lé takbiratul ihram ulama besar. Watèe geudong hana meutrép tuan. Cuman Abu tanyoe, seumayang geuleueng musala, ilèe nyan hana teupat nyan, leubeh ulama. Geuleueng musala geuduek ilèe, doa bak Allah baru. Watèe geuteukebi pun tajam. Lôn bèk yot hana keunan. Watèe geudong ni tuan. Allah. Nyan ulama. Geutanyoe hana peue tates-tes nyan. Kasa, ta'rad, ta'yin, geutanyoe meunyoe hana tatupat basoe nyan hana hadir niet seumayang. Niet seumayang itu deuh seumayang nyang dineuk keureuja. Qasdu syai'in muqtarinan bi fi'li. Kasad sesuatu terhadap apa yang sedang geutanyoe keureuja. Meusigoe ija dan nyang dua. Nyang keu niet seumayang. Maka tajam. Ladôm geutanyoe, nyoe ulama bunoe, nyoe cerita ulama. Nah, cit lagèe geutanyoe ulama kon malém nihan. Yakin-yakin nyoe bukon, nyoe bukon. Tinggai seumayang, mantong ragu, nyoe bukon, nyoe bukon. Tinggai watèe geuteukebi keunan tinggai. Allah. Tinggai-tinggai keu putroe, putroe tinggai, putroe kucing. Allah. Tinggai ingat nyang putroe kucing, putroe kucing. Tapi kan, oh, dicuba bayangkan makmum likot. Oh, ya, kayak makmum tamé. Ya, kayak, ya, kayak. Dikit kali bueu beureugon peugeuteueng jih, nyan jih lom ya dong imum Melayu. Watèe jih dong imum nyan hana trok-trok bak bar, bukan watèe gèt, ka peugah teuka. Di Melayu jih muda nyan. Allah. Ilikot jamaah. Maksud jih ipreh bar, nyang meunan ipreh. Hana bar-bar nyan trép, tapi teumikir jih putreh baca. Allah. Ikheun lé awak nyoe ilikot. Nah, kuat. Mangkeupeue rukok deungoe-deungoe seumayang. Cit hana peue teupreh. Ikei beureugang ka lheueh ikot nyan mak nyoe nyan imum. Allah. Abéh tiba rukok, bar. Tapi rukok-rukok jalan. Habéh rukok teuk bar baru taseumayang nyoe. Atau nyang mupaloe that, meunyoe dikeudi meunasah tong keudè kupi nyan. Nyan cukup meuraya urusan. Hai preh jamaah likot, kami numpang-numpang ngieng droe. Nyan trép, trép, trép. Patéh keu trép. Apa sang kupi-kupi lé, habéh kupi-kupi ni baru bar inan. Hana yakin gob, ladôm meunoe. Ka leupah khusyuk. Ka leupah khusyuk nanti ureueng nyang peusaleh-saleh droe kan. Lah, kan macam model ni. Nyang tu'oh-tu'oh kupiah meunoe kan na model droe masing-masing nyang kan. Nyang ladôm ka leupah tasawuf. Nyang adak jak pi sang naleueng ngon bijah. Teuntang hak ék teupeu pi nyan, ka leupah saleh saban kan. Alia watèe teugeubi, karena ka leupah saleh. Dong beulagèe dong huruf alif, beucikok bacut jih. Ya, gobnyan, geudong agak bungkôk bacut. Jamaah ini ka ipreh, hana teugeubi-teugeubi. Rupanya teugeubi hinoe gobnyan. Allah. Ikok ilikot hana ijeupu. Itanyong teubèe keudroe-droe. Kah, kah, kah. Kok bukan ada yang bagi kah hana ijeupu, jika lum tiga. Ijak jamaah bayu kan? Ya rong ku imum inoe. Ikheun lé jamaah, tanyoe ka bala awak Meulayu. Teungku Imum gata meusalôb, ka geusalôb nyoe. Hana kuteupeu putra geusalôb. Bagi bancara. Ladôm na cit, makanya dalam kitab, jeuet neukalon, walaupun itu hukumnya sunnah. Takbiratul ihram, nyoe jaroe beuteuleueng mim dua. Teuleueng, teuleueng bukan tulang. Terlentang. Tapi bèk neupaksa mi, beulagèe teuharoi tu. Lagèe teuharoi biasa tu. Meunyoe brat that neukaran teungoh item ni, hana mèh-mèh. Biasa tu. Ibu jari, nyoe letakkan di bawah puyueng. Kenapa? Yang pertama, inan melambangkan geutanyoe menyerahkan diri sepenuhnya untuk menghadap Sang Pencipta. Jadi, geutanyoe menghadap Allah, menyerah. Menyerah ni teuh ke? Lagèe masa darurat, kena ada tipak-tipak tentera. Nyoe nampak tentera ni, beungèh keudroe ku Meulayu. Kok ada merupakan tentera dalam darurat, kok? Ada ikut tentera. Angkat tangan ni siapa? Siapa? Artinya kita siap, siap, bu, siap ada idrom, siap. Artinya kita menyerahkan diri, meunan cit lam seumayang. Watèe ka tabeuet, nyoe 12 bak punyueng. Allah. Imam Syafi'i nyoe. Imam Hanafi sang bèk salah lôn agak umum. Ya, mam, nyoe Imam Hambali ka mayang, nyoe Imam Malik. Ya, benar. Imam Syafi'i keunoe. Allahu Akbar. Bu yakin iju, bu yakin bupai. Yang lucu, Allah, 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 Allah. Hana jadi-jadi. Oh, jika naik kacau, kacau hati, kacau. Alah. Iblis carong dah. Ada dia tengok. Allah, itah lé iblis, kena kunci bak kudu. Dah rela. Allah, naleueng leumo dalam kakoh. Macam tinggal tengok, tinggal hana jadi-jadi. Hana, kan namanya solat berjamaah di meunasah dari ujung nyan sampai ujung jih. Teungku Imum bèk teungoh-teungoh jih. Padahai lagi awak sagoe jih, teuma. Sagoe jih hana Teungku Imum jih kutajoh sidroe. Nyang jiteupeue jih, nyang na dideungoe, Allah. Ka mulai baca kaji. Allah. Iji mulai ju. Ini hana jadi lom. Allah, Allah, Allah. Iji, Allahu Akbar kabira, alhamdulillah kabira, subhanallah bukratan wa asila. Ureueng ilikot imum, imum golom idéh ka, inoe. Kiban dia seumayang dia mugreb nyoe. Inoe hana jadi-jadi, pat ka ijak tadi. Geujak ureueng jak peugah sidroe, "Ai bang, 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 bang. Peue Allahu Akbar kabira, ira ni keupeue tajam dak Teungku Imum pat ka lom jadi." Geukheun lé gobnyan, "Hei, tapreh gaya hana jadi-jadi, peugah bak imum ikot kèe nyang ka jadi." Man sapoh meunasah meuramah. Nyoe meuramah ka model-model meunoe di seumayang. Kenapa? Karena memang hana ileumèe, hana ileumèe. Nyang dua, ketika ka Allahu Akbar keunoe, seumbahyang bèk neukarat-karat. Bèk neukarat. Baca doa iftitah memang sunnah. Bahkan dibanyakkan sunnah dalam sembahyang. Kenapa? Karena dalam hal yang menyangkut dengan rukun, apabila mubire, kekurangan, hana sempurna, ditakutkan batal salat. Maka, soe tu'oh na kebijakan dari Allah, nyang ata sunat nyoe beutôi takheun, paih, geucok pahala sunat, mudah-mudahan dapatlah jeuet keu tempe-tempe perkara-perkara nyang rusak-rusak bak rukun. Maka jeuet tabaca sikrek-krek. Allahu Akbar. Sikrek-krek baca mi. Hana peue neukarat seumayang. Maka jih hana meurupa keuteunangan lé seumayang geutanyoe. Karena seumayang teukarat. Allahu Akbar kabira walhamdulillah. Nyan teungoh dibaca, nyan teungoh ingat Allah lam até. Allah, Allah. Wajjahtu wajhiya lilladzi Tarék nafah tiga peugoe panyang. Allahu akbar kabira, walhamdulillah, subhanallah, inni wajjahtu. Karat keudeh. Sampai trok bak bismillah. Ya aneuk muda bunoe nyan, watèe baca Fatihah, oh, iftitah, teuingat ni. Iftitah pura tu bu beutôi baca. Nyoe cukup baca berarti ku setel. Ladôm rayeuk, ladôm cit. Allahu Akbar kabira, walhamdulillah. Subhan. Jadi likot hai dijeuet protes. Meunyoe peugah, hai jih iftitah beurayeuk tu. Kana rayeuk. Iftitah bu beutôi, ya bu bina. Jadi dia kombinasikan, watèe baca kombinasi di dumpeue na. Trok bak baca Fatihah. Nyak ureueng hana jiteupeue. Mulai di jih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arah woe tadi. Rahim. Maliki yaumiddin. Middin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ikheun lé awak nyoe seumayang dikeue, ikée kuak woe meuteumé hana can seumayang. Nyoe model-model meunan mimbo. Sampai habéh seumayang na keurija awak nyoe dikeue. Im cuke-cuke pudar lé keudeh, bèk ka peudeueng, bèk peudeueng. Nyoe dah ka habéh, ka habéh, ka peudeueng, ka peudeueng, ka peudeueng. Dan dia ka seumayang. Sampai assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ikheun lé imum, alhamdulillah, keu keujeuet udah imum seumayang. Kapan? Rupanya ini kai pancing. Imum, doa dua kali. Dah lom, dah kita ke lom. Aja na buet iji peucai ideuem, iji bèk peugah iji hanjeuet meudoa, sabab ka le peuti-peuti hanjeuet meudoa ka ramé, ka nyoe peuti jeuet meudoa, tapi hanjeuet di iji. Meudoa jeuet bak jih, tapi jih hanjeuet doa. Karena bak peuteung peucet, ileueng nyoe jaroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Nyan toh hanjeuet, mana SD jeuet. A'udzubillah, bismillah, barang keudroe jeuet. Oh, lheueh nyan jeuet, mulai itu, alhamdulillah. Allah. Likot. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Allah. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin. Ijih hana kuteupeu-teupeu ka teuingat jih. Kadang-kadang teuingat jih kan, Allah, ya Allah, teuingat ikut gempa. Amin likot, amin likot. Maka jih gempa dah ini. Nyoe maksud jih bèk sampai kejadian umi. Dek lôn peugah meunoe kon keu barang gapu umi, bèk sang-sang tu luar rekayasa. Meunyoe sempat kejadian nyang lagèe nyan. Makanya Teungku Imum, na gurèe-gurèe geutanyoe dari dayah-dayah. Tabimbing mereka. Tapi karena sistem di Aceh model pupèk-pupèk, payah that Teungku maju di Aceh, payah. Nyang meusti lôn phôn Teungku Imum inoe. Lôn Teungku inoe di gampông nyoe, lôn sidroe. Lôn sidroe tu. Tahu-tahu na Teungku laén. Nyang lôn ka meulihat na teunang. Beureukat ureueng meuninggai, droe, Samadiyah, droe, baca doa, droe, nyan kana Teungku nyan, tapi geuyue bak jih, ka hana amplop nyan. Nyan kan pikiran nyoe. Arti jih, Bu, na sifeuet-sifeuet dengki, sifeuet di mana bèk na manok agam laén nyang hu-u, cit manok agam nyoe mantong. Maka jih han maju tanyoe. Meuseu lôn teumubeut, malah tinggai teumubeut teungku laén, watèe ipupah surah, peugah teuk, ka deungoe that ka teungku nyan, nyoe teungku nyoe ka deungoe. Pupèp gob. Jadi watèe keuneuk maju tanyoe, ipupèp lom. Payah maju. Jadi neukalon di Jakarta. Di Jakarta mubismillah hana garo ikut. Ghairil maghdubi waladdallin. Jeuet cit, gus peunoh-peunoh, gus awaknyan, ulama awaknyan. Padahai meufatihah hana rhot. Di Aceh kok malém-malém, kok carông-carông ureueng. Pakon watèe ineuk beudôh model pupèp-pupèp geutanyoe. Bèk meunan. Na aneuk-aneuk dayah nyang muda-muda, kerahkan mereka. Tapeugah, nyak. Nyoe nyang muda-muda beukompak kon bak mulod mantong, lheueh mulod jak meulasah mandum. Di barisan depan kita harapkan, kamoe ureueng tuha mengharapkan kepada pemuda, ngon awak kah teudong agama, ngon awak kah gèt gampông, dan ikeu mandum. Hoi nyang na yaya pun, awaknyan nyang azan, kok hayeue gampông, coba dilatih. Jeuet. Oh lheueh nyan nyang baca seulaweuet laén, lheueh nyan nyang imum beuna dua lhèe droe. Peureulèe imum, nyoe imum neutamah. Na goe asèe-asèe gampông neucui-cui beu-beu teumpat, ya. Jok nyoe pat, wakil imum. Alias kah pembantu imum. Beuna peuet-peuet droe lam simalam nyoe hana masalah. Sabab tanyoe peureulèe, enteuk peureulèe watèe na ureueng meuninggai. Nyang nyoe meuninggai, sigoe minggu sidroe, hana meudaleh. Siuroe limong droe ureueng meuninggai, pat teungku? Baru keuneuk jak imum. Inna lillahi. Ideh lé hon nyang imum. Ideh kali inna lillahi, tengok keuneuk jak keudeh, rupanya ideh inna lillahi, jak keudeh. Mang Teungku Imum kan awai idéh, idéh han deh bayeue kupi keu kèe, idéh sering bayeue kupi. Jak keudéh. Berarti bèk keujadian meunan lah. Peuleueng Teungku Imum sidroe jak keudéh, sidroe jak keudéh, sidroe jak keudéh. Mandum aman, le ureueng ilmu, ureueng ahli ilmu ramé, manfaatkan mereka supaya udép gampông geutanyoe. Watèe seumeubeuet pih lagèe nyan, watèe geupeugah pengumuman di gampông. Pengumuman, malam nyoe tanyoe na pengajian. Dak jeuet pengumuman hana payah lé deungoe. Tiep malam tapeugah pengumuman beuet. Coba tanyakan pada diri pribadi kita, emangnya kita mualaf? Geutanyoe barô tamong Islam. Geutanyoe bak lahé kon memang ureueng Islam. Apa kita tidak tahu? Atau memang kita pura-pura tidak tahu bahwa pengajian itu tuntutan jih wajib? Nyan fardhu ain, jak beuet. Jadi, mandum droe sadar diri. Droe teuh. Umpamanya teuma ureueng agam, eunteuk malam na beuet tawoe bak awai, ya. Tawoe bak awai eunteuk malam na beuet. Bak awai tawoe manoe-manoe tasiap-siap baju, bèk preh keu umum lah malèe tanyoe. Hadir jumlah sah sangkok indah mi meutuah. Tapakèk lah huköm agama Allah, neupakèk huköm Islam mi meutuah. Droeneuh watèe neukalon huköm Islam siblah mata kan, sang-sang ka hana meuyum that ileumèe Allah mi. Watèe neukalon siblah mata ateueh huköm Allah, nyan deuh peunghinaan terhadap huköm Islam. Apabila geutanyoe ka tapeuhina agama Allah, nyoe bèk neupreh mi meutuah, pasti keuhinaan tersebut akan dikembalikan oleh Allah kepada geutanyoe. Tanyoe taanggap hina agama Allah, keuhinaan nyan geupulang bak geutanyoe. Neukalon mi meutuah. Lôn keuneuk cerita Abu Lahab. Neuturi Abu Lahab. Neuturi Abu Lahab. Neuturi Abu Lahab. Abu Lahab turi. Kiban lé deungon awak. Lé jaroe teubaca doa, Abu Lahab turi. Abu Lahab turi. Kadang di rumoh Abu Lahab tu, mau. Dia jawab lah. Abu Lahab sering tadeungoe mi meutuah adalah sidroe tokoh kafé nyang memang menentang kebenaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiep uroe geupeugah keu Nabi Muhammad. Na nyang pernah geupulo Nabi niko. Nabi watèe lheueh woe Mi'raj, dia peugah bak gobnyan, "Lôn lam keu u langèt. Keu u langèt meurumpok ngon Allah. Lôn teumé keu syeuruga. Lôn teumé keu neuraka." Abu Lahab pun ijah kan. Nyoe. Oh. Meunan. Sidroe teuka tadi. Sidroe ulôn leubeh. Dan di meunoe, bèk bak lôn sidroe lôn ka. Bak tu di. Preh lé nyoe dan, sapat ureueng jeuet. Sapat ureueng, teuh ureueng ka ramé di teuka. Sabab meunyoe bak lôn sidroe tu, payah lah. Hana saksi kan? Pernyataan nyoe kan hana saksi. Jadi lôn sapat lé ureueng ka jai, dia tapeugah di sidroe tu, nyan di Abu Lahab. Lôn sapat ureueng mandum, geuék Nabi nyang hana batèe geuceurita. Lôn meukeulawan lôn ék u langèt, lôn nyang meurumpok ngon Tuhan. Teungoh geupeugah-peugah lé Nabi, iplueng Abu Lahab jak woe. Ka deungoe ju, ka deungoe ju, teungoh ipeungeut keu nyan. Nyan dum brok Abu Lahab nyan. Ka, watèe masa keuneuk prang Badar, neukheun lé Nabi geutanyoe, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak pasukan. Geutanyoe bina persediaan makanan, nyoe ba mandum, supaya teuntara-teuntara tanyoe bèk na nyang leumoh dan beuteuga-teuga. Tanyoe teuntara hana ramé, tanyoe cuma 313 droe sagai nyang keuneuk tahadapi 1000 droe lawan. Idéh geukomando lé Abu Lahab, Abu Jahal, Utbah, Syaibah, Abu Sufyan, ramé peutokoh awaknyan. Geukheun lé Abu Lahab, "Bina pasukan mandum tempur kepada Lembah Badar. Semuanya serbu!" Beurangkat pasukan mandum. Ilham hana ijak inoe dong. Gob hana iteupeue nyan, ibeurangkat mandum. Ipike roh bak Abu Lahab. Rupanya trok keudeh mi meutuah, yang berbahagia, ketika pasukan Abu Lahab, pasukan kafé blah noe, pasukan Nabi blah noe. Gohlom meusapat mi meutuah, karena phon kan perang duel. Perang satu lawan satu. Blah noe satu lawan satu. Watèe ka geukomando untuk perang serbu, baru tamong lam kawasan meucang-cang teupeudeueng. Jadi, di Abu Sufyan lisek. Abu Sufyan geukalon nyoe lam jamaah tanyoe hana deuh Abu Lahab. Ayeue berarti gobnyan lé geukeurah awak tanyoe hana geujak droe keuh. Oh, meunan. Abu Sufyan geudong di sampéng. Nyang geukalon peristiwa muprang antara pasukan kafé ngon pasukan Nabi Muhammad, watèe ka toe, Crang cring, crang cring, hana tatusoe poh, maté keudroe dum kafé. Nyang meunan geubantu lé Allah lewat teuntra-teuntra Allah. Abu Sufyan, ya, ingat keu Abu Sufyan. Nyoe mi kutamong kèe-kèe jak. Bak woe kèe na cit. Kèe pih bak woe teulamat droe, kana ilaha pih hana ija nyoe. Ji mangat deh teulamat droe, kèe keu jeuet teulamat droe. Jak woe Abu Sufyan. Abu Sufyan, kira-kira gobnyan geukira meunoe. Nyoe bak woe bubèk jeuet lé Abu Lahab. Abu Lahab, hinoe Ka'bah. Nah, hinoe. Hinoe na Abu Rukun Yamani, hinoe blah noe na Hijir Ismail, nyang tanyoe geuwét-wét Abu Lahab. Eh, meunang awak nyoe, eh, meunang awak nyoe, padahai, nyoe makanan cit, makanan cit, tapi meunyoe bèk jak meunyoe, eh, meunang, nyoe teukeudi hana meunang, malèe that droe ku ngon Muhammad. Sabab kalau kupeugah, ilok tu tahan, ku nyang pèp-pèp sidroe. Tinggai pèp-pèp nyan, tiba-tiba trok geuwoe Abu Sufyan. Geuwoe Abu Sufyan geumeudap-meudap, kubèk meurumpok ngon Abu Lahab. Deuh geu lé Abu Lahab. Ban deuh geu Abu Sufyan. "Sufyan! Keunoe!" Kheun lé Abu Sufyan, "Keu apa lom? Ilok ban cit bèk meurumpok ngon kong nyoe meurumpok." Keuneuk geuté, jadi geuté, kiban cit ada tahu. Watèe ka toe geutanyong lé Abu Lahab, "Sufyan, pane kawoe?" Kheun, "Awak lôn bunoe kan nyang prang ngon pasukan Muhammad." "Man keu jih awai jak kawoe kah?" Bunoe Abu Lahab. Seubeuna jih droe bukan. Beu-o kuceurita bak droeneuh, bak droeneuh han peudeh. Peue treuk na keujadian? Meunoe Abu Lahab. Dudoe ngon mata dua bungi kah? Blah noe teuntra geutanyoe. Blah noe teuntra Muhammad. Watèe meusapat meunoe, toe gohlom itamong dalam nyoe, gohlom meucang-cang, gohlom tabu, barô toe. Tiba-tiba, pasukan tanyoe putôh takue meutumpôk-tumpôk lagèe si meugang. Kèe kungieng keudroe ku. Kheun lé Abu Lahab, "Peue treuk ka peugah?" Nyang kan, ilôn ka yakin, ku nyoe kupeugah pasti han peudeh. Kan jika cerita ulang. Geutamah lom lé Abu Sufyan. Oh, gawat. Dua kuda ipo. Kheun lé Abu Lahab, "Hai bangai hai, kèe ka tuha gohlom pernah ku kuda ipo." Peue ka kapeugah? Kuda Abu Lahab ipo. Na pasukan beurjubah putéh ateueh kuda ngon seureuban, muka hana deuh. Nyan jipo lam teuntra geutanyoe kan? Teuntra tanyoe putôh takue, putôh badan, putôh jaroe, meutumpôk maté dum teuntra tanyoe. Kheun lé Abu Lahab, "Man teuntra Muhammad?" "Aman." Dah ka kadang mulai Muhammad, ya. Lagi inam payah dah. Abu Lahab, "Neujak droe lé keudéh lé." Kheun lé Abu Lahab, "Mai kah kupukawoe, kupukawoe." "Meunyo hana kuwoe kèe-kèe ka itumpôk idéh. Maka jih kèe kuwoe. Mai kupuji hana kalawan." "Ilôn kuwoe, hai Abu Lahab, peue droeneuh hana lam rombongan. Berarti droeneuh neupeuleupah awak kèe, neupeuseulamat droeneuh. Mai kèe ka jeuet neupeuseulamat droe ku." Teungoh meudawa-meudawa awaknyan, tiba-tiba na salah sidroe sahabat Rasulullah nyang ka geutamong Islam. Ka geutamong Islam, namun karena kloter pertama yang masuk Islam itu dari kalangan miskin dan lemah. Mereka tidak punya keturunan yang kuat, makanya mesti disembunyikan. Isom droe, isom droe, bèk jiteupeue lé Abu Jahal, Abu Sufyan, Abu Lahab, bèk jiteupeue bahwa awak nyoe ka Islam. Isom droe yang bernama Abu Rafi. Abu Rafi geuwoe ngon ngon geuh, ngon ngon dua geuwoe. Teungoh geuwoe, geukheun lé Abu Rafi, "Hai, dipat na Abu Lahab ngon Abu Sufyan nibak peue?" Geukheun lé Abu Rafi meunoe, "Jak nan, eh? Bèk. Peudeh lôn mé kajak. I Lahab nyan nyang beutôi salah bak jih. Meunyoe salah, ipoh. Bèk tajak." "Mana hana turi I Lahab?" Lôn tajak lé, dan serius lah, pembahasan nyan serius lah. Jak deuh, watèe trok keunan, hinoe Abu Lahab, hinoe Abu Sufyan. Abu Sufyan deungoe geupeugah masalah guda po, ipo peudeueng, i guda po, ipo. Deuh geudeungoe lé Abu Rafi. Geukheun lé Abu Rafi, "Oh, guda ipo po? Nyan guda malaikat Jibril. Itreun memang nyang geuyue treun lé Allah, geuyue bantu pasukan Muhammad." Dua nyang keuceplosan keunoe nyoe, geuteupeue ju lé I Lahab. Keupeue apa? Ada Jibril. Jibril nè, bam, geupeudua tiga. Ikheun lé ngon Abu Rafi, ngon ka lheueh peugah bijak. Hana gata I Lahab kan? Peue treuk kah? Ikheun lé Abu Lahab. Ureueng aja kah? Barakon ka som-som ka peugah bak lôn ngon hana ka ikot ajaran Nabi Muhammad. Pat ka teupeue nyan malaikat Jibril? Pat ka teupeue nyan teuntra Allah? Meunyoe kon awai dilèe kah ka som-som bak lôn, ka ikot ajaran Nabi Muhammad. Kheun lé Abu Rafi, ilôn adak beuneupoh padum gata teutap kupeugah keubeunaran. Karena kebenaran itu hak mutlak milik Allah yang wajib saya sampaikan apapun resiko yang datang kepada saya. Itu adalah tentaranya Allah yang dikirim melalui malaikat Jibril untuk membantu tentaranya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipeuduek teuk lé Ilham muka Abu Rafiq. Timbal balek brat teuma. Geukheun lé ngon Abu Rafiq, "Laha, bèk lé kapo, bèk lé kapo. Geudeh kuhambo kakah nyoe." Tamong Zerai Muhammad. Ajaran nenek moyang kita itu bagaimana kalau kalian ikut kepada Muhammad? Ipoh sabe-sabe. Geupike lé ngon Abu Rafiq. Nyoe Ilham bèk tabi ubat. Teungoh geuwét-wét nan deungoe teuk lat dua lhèe, lat ubé noe, geucok lat nyan. Lahab, Kaseb, hana seb. Bam, geupeuduek keunong Ilham tanyoe. Meutumpôk Ilham likot. Iteubiet bintang mantong bak muka. Kan? Geubeudôh Abu Rafiq. Abu Sufyan ka nonton. Geukheun lé Abu Lahab, "Ka Sufyan ka nonton? Ka nonton? Hana ka teupeue nyang iteubiet bintang keu kujai." Kheun lé Abu Sufyan, "Bang kiban cara ulôn bantu." "Peue kiban cara bantu? Awaknyan dua mata kèe sidroe, kah na bantu lôn." "Droeneuh payah Abu Lahab. Lôn dari bunoe ka keuneuk hambo droeneuh kan, tapi han kujeuet ka kai hambo lé jih ka keujeuet deh." Kheun lé Abu Sufyan. "Sabab droeneuh ata droeneuh hana beutôi, ata gob peugah salah." "Kah Abu Rafiq, dua keu kèe awak yue keudeh. Sufyan, kacok lôn kapuwoe that, ka leumoh nyoe ka mumang," kheun lé Abu Lahab. Geukheun lé Abu Sufyan, Abu Sufyan keuseumpatan. Nyan watèe lagèe nyan kan ka deuh, peureulèe keu kèe kan. Nyang bunoe pèk-pèk ka kheun kèe barang kapuwoe, kheun kèe barang kapuwoe, nyan inoe bak soe lagèe bantu. Abu Sufyan teuk tapeugah lom kapuwoe lôn lé nyoe beuratang mumang, bintang teuma le jujui teubiet nyan. Geucok lé Abu Sufyan, geugabit meunoe geupuwoe. Trok u rumoh Abu Lahab, geutôp-tôp pintoe lé Abu Sufyan. Teuingat geupeurumoh Abu Lahab. Keujeuet lagèe ureueng gabuk geutôp-tôp pintoe. Soe? Soe nyan? Tabuka beutajam bacut, suami gata musibah. Barang kapuwoe peurumoh. Barang kapuwoe peurumoh. Meunyoe tadeungoe lakoe teuh musibah, beubrok that jih lakoe, teutap seudeh nyoe sayang. Geuplueng laju dari bak dapu peurumoh Abu Lahab, jak buka pintoe. Watèe geukalon Abu Lahab ka geugabit meunan lé Abu Sufyan, ulèe ka keumong inoe ubé daya. Kheun lé peurumoh Abu Lahab, "Suami lôn! Ya, sayang that suami lôn! Soe po?" Jiteupeue lé awak nyoe idéh bunoe. Mamboh gantang bak ulèe nyoe pane. Nyang peurumoh-peurumoh model na cak. Maka jih geutanyoe agam kan. Meuseu tateubiet u luwa, i luwa ka na masalah. Na ureueng ipeudroe, na ureueng meujudi, na karu ngon geuchik. Tanyoe agam kan tateupeue peusoalan nyan kan? Tanyoe watèe tawoe u rumoh hana payah ceurita bak peurumoh tadi. Hana payah. Bèk teurlampau jujur that suami keudéh. Watèe woe peurumoh ka teungeut, na peue goe lom. Mai dah beudôh lé, beudôh lé. Mampu na peue goe lom teungoh malam. Idéh na sapeue gawat keujadian. Nyang model agam-agam hana jikeubut nyan. Hana payah peugah tadi bak ureueng inong, sabab ureueng inong jih lagèe teuka geurusong bak iku asèe. Hana payah tayue umum, ya umum keudroe, saboh gampông jiteupeue lé gob. Hana jikeubut nyan. Singoh watèe kamoe paloe tanyoe agam i luwa, gara-gara tamè-mè haba, jiteupeue lé gob. Ipreh lakoe geutanyoe i luwa, ikheun lé gob. Ka peujeuet lé ngon mè-mè haba ka. Masalah kèe dumpeue takèe ngon mata boh nyang kèe peugah. Bam, itoh lé gob. Ka keumoe haba. Woe lakoe u rumoh, teng lé peurumoh. Pakon haba? Lôn peugah malam nyan, lôn peugah bak kah, bèk peugah bak gob, nyang peugah bak gob, ka nyang cukup, oke. Ikheun lé peurumoh, nyang keu droen bèk galak that mè-mè haba. Padahai jih, nyang model-model inong hana jeuet, hana pakè dia. Lagèe inong Lahab meunan. Tamong di Abu Lahab, tamong lé Abu Sufyan, geupeuduek lam inan ateueh kursi. I peurumoh Abu Lahab, itumpang geuieng. Sayang droeneuh, beureukon beuhe that droeneuh, neuteuntang Muhammad, bina pasukan Muhammad teuntang. Hok niat seutôt Muhammad ni apa, uroe nyoe hana niat seutôt, tapi droe seutôt igoe, ipoh lé goe. Jadi peurumoh-peurumoh model. Tapi sayang, nyoe buboh gantang hanjeuet teutegun keupeue buboh. Kheun lé Abu Lahab, tiga teuk kheun boh gantang u tampat. Kacok ju andok-andok ka tu'oh that. Jak peurumoh Abu Lahab cok geujandok geutu'oh. Tu'oh, bahasa Aceh, tu'oh kon tumbok, kon. Apa cit? Pakai nafas buatan supaya menghangatkan ijandok. Tu'oh. Peuduek nyoe. Watèe geupeuduek, kheun lé Abu Lahab, "Sakét!" Kon meunoe cara jih, barangkaho na sakét goe. Hai, tanyoe ni, yue meunoe ka lheueh kububuet nyoe, pih salah bak droeneuh. Ka kompres, kompres, pakai ie tutong, pakai ie tutong. Peuduek i peurumoh Abu Lahab ie tutong. Geucok ie tutong, cok ie kompres, peuduek lom na. Aduh, sakét that, sakét that. Pinah, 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 pinah. Nyoe salah, jih salah. Jinoe pulang. Aneuk duek puléh, ka peugah bak aneuk geutanyoe mantong geuyue mita ubat bak apotek dan ubat yang bisa meredakan bengkak. Dikheun lé aneuk miet, hana ibuka apotek uroe Minggu. Oh, nyoe ijak tamasya. Geuéh lah Abu Lahab. Lam geuéh meukok kreungon, meukok kreungon, meukok kreungon, meukok kreungon. Sakét that-that meutuah nyan. Ijo, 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 ijo. Sampai malam. Watèe malam ipeuék tiju tuboh. Nyoe neudeungoe babeh meutuah. Bèk leupah that tahina agama Allah nyang neukalon lé keuneuk ateueh lé Allah. Padahai cuma tiga teupuek ngon tayèe bunoe kan. Ingat sejarah nyan. Malam ipeuék tiju tuboh Abu Lahab. Meutot-tot tuboh. Geuhôi peurumoh, sijuek that lôn. Geulimbot kon. Geuwa droe-droe geuh han gadôh di sijuek nyan. Sampai teungoh beungoh, demam, iék demam tinggi. Bu han leupah lé. Han leupah lé ka meuuroe, uroe, uroe, uroe. Bloe tu ubat-ubat laén bak apotek, jak menteri-menteri, jak ubat. Namun han jeuet ubat. Han jeuet ubat, neukalon teuka beungéh Allah. Sehingga berlarutlah penyakit Abu Lahab meuuroe-uroe, meuminggu, meubuleuen. Watèe trok bak masa nyang tuang, beungkak nyan lagèe tumuet. Nauzubillah, ya Allah, lagèe tumuet raya, mirah, beureutoh meutuah, kiban cara hana teudoh bayang nyan. Bèe ngon bèe boh drin mangat habéh nyan. Boh peudah bèe, teungoh malam lom. Dah, aneuk Abu Lahab teungoh deungon. Icôm teuh bèe, ipeurasa-peurasa lé aneuk Abu Lahab. Bèe boh drin brôk. Barô na tabloe boh drin ka abéh, brôk kulét nyan nyoe bèe nyoe. Tapi ho trép brat jôh-jôh bèe. "Mamak, peue bèe mamak nyoe brat that-that?" "Hai, sakét ayah kah bak ulèe, ka beureutoh, iteubiet nanoe, iteubiet darah, aduh, ya Allah, bèe han jeuet teuingat." Kheun lé aneuk Abu Lahab, "Nyoe mak, meunyoe bèe nyoe aju-aju bèe nyoe kan han jeuet taéh nyoe." Bagi ban tapeugah nyan, "Yah, mak, neucok ayah neupeuteubiet lé keuluwa, ilôn keuneuk éh." Nyan trok masa nyan ayah beuh neupreh, neupreh masa nyan. Hana yum tanyoe seorang ayah. Maka jih dari bak geutanyoe keuh tapeudeuh agama bak aneuk. Beubeungéh aneuk geutanyoe, agama tatanom. Beubarang keupeue jeuet dihina, diteunak, dikasari oleh anak dan istri, tetap fondasi geutanyoe kepada agama. Tanamkan agama dalam keluarga. Dikheun lé aneuk, "Mak, neupeuteubiet lé ayah lôn keuneuk éh." Geucok kursi roda, geutulak lé inong Abu Lahab, "Ayah, neuduek luwa dah beuh, aneuk inong éh." Nyan weueh that tanyoe seorang ayah. Adum Abu Lahab nyang dub nan bingkeng geuklik inan bak kursi. Meunoe keujadian lôn. Rumoh ata lôn peugöt, inong nyan nyang jeuet keu peurumoh lôn, lôn meunikah. Lôn meunikah, óh lheueh nyan na aneuk miet, aneuk miet nyan aneuk lôn, tapi awaknyan han meu'ue lôn digala lôn lagèe nyoe. Karena menghina Islam kan? Óh lheueh nyan sampai teungoh beungoh Abu Lahab i luwa ka tuwoe tamong. Na nyang model meunan. Ka i luwa nyan sampai beungoh. Keuleubot keunong jôh-jôh peunyakét, brat jôh-jôh, brat jôh-jôh. Leumoh pijot makanan han éh, badan irut. Trok 3 minggu, singkat mantong lôn peugah mi meutuah, maté Abu Lahab. Watèe ka maté Abu Lahab, badan nyoe ka mulat, ka brôk. Kheun keuluwarga, nyoe hai neupeulaku keudroe nyoe bèe brat that. Bagi ban cara, ijok bak awak gampông ni. Jak awak nyoe ya peugah bak awak gampông, ya bak keuchik, bak dusun, sekdes, kan peugah. Rupanya gampông pih ka geuthai tanda awak nyan. Toh beudé, jak kah. Meulasah meusigoe mantong jak. Nyoe uroe nyoe ka ni teuma jeh udeb meuko. Tapeugah pengumuman hana sitrok. Nyang carông geuduek bak keudè geupeugah wakèe na beutôi bu, wakèe na beutôi bu. Dumpeue na beutôi, nyang beutôi keu gobnyan nyan sigoe dan dum na tah. Nyoe kan ka maté, ka ijok wakèe hana tajak. Ka peulaku keudroe. Woe keuluwarga Abu Lahab. Bak gampông hai tem, tabak jak tanyoe gak takai. Udeb kon masalah gob tetapi nyan itanda rupanya hai tem ban cara. Musyawarah lah keuluwarga, tapeulaku keudroe jeuet, tiang udeb, khét that. Keuleubot beudôh lah konco CS-nya Abu Lahab, jak peugah bak ngon nyang dukung-dukung gobnyan. Hai, tabantu Lahab, ya. Mungkin ban cara, cara tamita, bèk lé inan. Nyoe ka mulai brôk, ka abéh leumbam dum badan. Ka 3 uroe ka inan ka teuti. Kiban cara tapeugah, beudôh lah ngon-ngon Abu Lahab yoh masa udeb. Ikuh uruek mi meutuah. Ikuh uruek, icok jeunazah Abu Lahab isumpom u luwa mi meutuah. Kiban cara ineuk beutamong lam liang lahat, icok neuk batèe sineuk neuk sapo mi meutuah. Icok meuisumpom teuk, isom ateueh tuboh Abu Lahab jeunazah. Sineuk ibalek, ibalek, ramé-ramé som ngon neuk batèe mi meutuah sampai rhot lam liang lahat, óh lheueh nyan jitimbun deungon jarak nyang jiôh ngon neuk batèe sineuk neuk sapo. Nyang meunan akhir nyang cukup tragis kehidupan Abu Lahab. Kenapa? Karena masa udeb kan geupeuhina agama Allah. Seolah-olah geukheun lé Allah meunan ka peuhina agama lôn, ah. Ka eu teuh kubalek keuhinaan nyang watèe kah beuh, dari udeb sampai maté keuh, sampai jeuet keu sejarah keuhinaan Abu Lahab. Maka jeuet neukalon agama peuseunang. Inilah yang dianjurkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi meutuah, apapun yang terdapat dalam rumah tangga, mengadulah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tumpu. Makanya ada kalimat yang diajarkan oleh Rasulullah, di mana kalimat tersebut dek takalon paneuk, paneuk, tapi fungsinya luar biasa. Fungsi daripada kalimat sikrek nyan, kan, yaitu kalimat istighfar. Tetapi mi, taduek malam, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Nabi geutanyoe yang mulia bukan manusia pendosa, nauzubillah. Nabi geutanyoe. Tapi dalam riwayat diceritakan, Nabi Muhammad bertaubat kepada Allah dalam sehari semalam 100 goe. Taubat Nabi, taubat lisan dengan mengucap istighfar. Tapi astagfirullahalazim, astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tapi nyan mi meutuah. Pertanyaannya, Nabi bukan manusia pendosa. Bahkan wajib maksum daripada dosa. Han jeuet na dosa bak Nabi. Tapi senantiasa bertaubat. Geutanyoe manusia tempat iduek desya. Silap, lupa, bahkan selalu dalam dosa. Sudahkah kita bertaubat di jalan Allah? Tanyoe watée taneuk tobat, meuri geuhon tuboh. Contoh, tuboh meunyoe ka geuhon, meunyoe iazan di masjid, diazan di meunasah, leubeh-leubeh suboh. As-salatu khairum minan naum. Tengok dia tadeungoe di rumoh. Dia tadeungoe dua azan suboh. Tabalek satu. Tabalek dua. Wéh, spray, sarong bantai. Nyan makin suboh jih, dan ka teupeh ngon minggu leubeh. Mangat that. Nyoe kira-kira ka gadôh leubeh daripada lôn keunoe. Sehingga watée tableuk tiga ka poh 9 meungoh. Tinggai idéh lé gob, hana neubeudôh suboh keunoe. Sebenarnya ulôn beudôh, tapi kan geuhon that tang tuboh. Wahai beudôh. Ikheun lé gob, igeunteun lé Iblih. Ingat ya imannya. Igeunteun lé Iblih. Saboh uroe majelis taklim ibu-ibu juga demikian. Bu, yuk kita ke pengajian, Bu. Badan sangkrang uroe nyoe. Hai kuliah. Jak droeneuh. Nyan meunyoe badan ka mulai geuhon bak teumpat göt, berarti badan droeneuh igeunteun lé Iblih. Peurumoh pih ka. Lakoe igeunteun lé Iblih, peurumoh igeunteun lé Iblih. Singoh di hadapan Allah geuhôi lakoe ngon peurumoh. Lakoe keunoe. Kah peurumoh dulu. Pakon hana ka seumayang suboh? Nyang keu jipeugah lé awak nyoe igeunteun lé Iblih. Mai kah pakon lagée beuet. Nyang keu peurumoh kah kan? Kah pakon lagée beuet. Jipeugah awak nyoe idéh gampông nyan ti igeunteun lé Iblih. Geuhon badan. Nyoe teuh tapeugah nyan, Iblih idéh jeuet nonton. Jih hana seumayang daleh lé keu kée. Peurumoh jih hana jak beuet keu kée lom. Teumpeueng daleh kée. Susah that jeuet keu Iblih mak. Padahai awak nyan droe Iblih pun daleh kée. Diprotes, Iblih kan teunang that duduk-duduk keu jih. Mi, watée han ék taba tuboh nyoe bak teumpat ibadat. Han ék tabeudôh teungoh malam untuk taibadat. Geuhon tuboh, bék ilée tatudoh Iblih. Bék tapeugah igeunteun lé Iblih. Peue cit? Ingatlah Umi, dari masa remaja, dewasa, sehingga setelah menikah, padum ka umu, pernah tidak kita berbuat dosa? Tanyoe pernah tapeubuet desya bak Allah, nyang atra nyoe gohlom tataubat. Pakon beurani tapeugah gohlom tataubat? Karena syarat taubat itu tiga. Yang pertama, kembali daripada perbuatan durhaka. Yang kedua, menyesal hati dari perbuatan durhaka. Yang ketiga, berjanji tidak akan pernah mengulangi perbuatan durhaka. Lhée boh syarat taubat. Kalaupun hana lé takeurija, na nyang lhée boh nyoe. Teukeudi jikot lé gob, ka pernah kapeubuet nyan, ju até. Artinya kita menyesal pernah berbuat dosa. Bék seunang, ladôm cerita masa lalu yang menyangkut dengan dosa, merasa bangga bahwa dia pernah tapeubuet nyoe, nyoe gohlom ditamong dalam kategori taubat, buah yang berbahagia. Nyoe desya nyang pernah takeurija, gohlom tataubat, meukumat bak tuboh. Hari demi hari, demi minggu, buleuen, nyoe desya nyoe berkembang biak, raya bak tuboh sehingga memberatkan tuboh bak jalan ibadat. Untuk taubat leubeh-leubeh lom. Maka kata Rasulullah, biasakan olehmu membaca istighfar di mana saja kamu berada. Karena dengan kalimat istighfar nyoe didengar bupahan. Kalimat istighfar yang pertama menggambarkan bahwa kita manusia yang senantiasa membaca istighfar, bahwa kita mengakui bahwa geutanyoe nyoe adalah makhluk yang selalu dalam dosa. Itu yang pertama. Yang kedua, geutanyoe tateupeue droe makhluk berdosa, makanya selalu membaca istighfar, alasan meminta pengampunan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Talakée amphon bak Allah pernah tabuet dosa. Maka jih dua boh makna teubiet dalam istighfar. Pertama, tanyoe na unsur menyesal. Tateupeue droe teuh desya. Yang kedua, tanyoe talakée amphon bak Allah Taala ngon kalimat nyan. Neukalon saboh riwayat nyang tuah. Awai. Ka nanti nyoe kan baru pirang ujeuen nyang keu nyoe baru mulai dakwah. Ada penuh nanti nyang ceramah. Nyoe baru mulai. Jadi ngaji beutôi. Jadi, dalam saboh riwayat kisah Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal adalah seorang ulama besar di nanggroe Baghdad. Jadi, suatu ketika, ketika lheueh seumayang suboh, Imam Ahmad bin Hambal teuduek teungoh neumeureutéb, terbayang kepada beliau kota Basrah. Kota Basrah. Ihôi até Imam Ahmad. Lagée nyan lheueh seumayang suboh geutreun geuh nyan. Geucok kawoe geubeurangkat ju bacut-bacut keudeh kota Basrah. Trok cok uroe keudeh. Trok kota Basrah paih cok uroe, paih lheueh geuazan zuhur. Geutamong ju bak masjid di kota Basrah, geuseumayang luho. Lheueh geuseumayang luho karena lelah, jiôh that perjalanan, geupeureubaih rhueng lah lam masjid Imam Ahmad. Di bileue meuseujid hana ituri nyan ulama besar, hana iteupeue. "Pak, Pak, Pak, bèk inoe éh, Pak." "Mapa cit?" "Idéh luwa, Pak, luwa." Geuteubiet Imam Ahmad bin Hambal geuduek inan luwa, meutuah. Bak rinyeun, dia geuduek inan lelah. Peureubaih rhueng bacut-bacut. Ieu lé bileue, "Pak, Pak, Pak, bèk inan." "Mapa cit?" "Di dalam hanjeuet, ma inoe hanjeuet." Idéh. Watée geukalon lé Imam Ahmad, jéh jalan. Peue yue éh lôn bak jalan. Tapi beliau tidak, hana egois, bukan mentang-mentang ulama, ya beudôh, "Hai, pakon hana taéh lam masjid, na katuri lôn ulama besar nyang di Baghdad, na kateupeue kah? Ka hana taéh di masjid." Ubé na huköm uroe nyan berlaku huköm bak lôn lah, kitab lôn karang. Tapi hana lagée nyan, meutuah. Kemudian ngon ikhlas até, geuteubiet geujak-jak bak jalan keudroe. Bak éh bidan. Ikalon lé sidroe pemuda meutuah. Ikalon bapak nyoe sayang, geusang kon ureuëng daerah nyoe. Ijak ju pemuda nyan jak bi saleuem, "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Pak, lôn kalon sang leulah that." "Nyoe, nyoe, lôn leulah bunoe istirahat, bunoe bak masjid. Yue teubiet lôn u luwa. Ka lôn teubiet u luwa, lôn pike jeuet éh bak rinyeun. Ternyata ikheun lé bileue keudeh. Berarti keunoe yue jak bak jalan." "Peumeunom tam, Pak." "Lôn, Pak, kan na keudè, Pak." "Na keudè? Tapi yue bak keudè lôn, Pak, istirahat." "Kalau si pemuda ini tidak keberatan, ya bolehlah untuk sekedar istirahat." Icok lé sidroe pemuda nyoe, ulama besar, ipuwoe bak keudè jih. Ipeuduek, iboh teh hangat saboh glah, ipeuduek ruti lam cupé dua boh. Ikheun lé aneuk muda nyoe, "Teungku, neujép teh, neupajoh ruti, enteuk meunyoe memang ka teungeut neuthat, neuéh inan." Geukheun lé Imam Ahmad, "Mai droeneuh, lôn, Pak, lôn keureuja ilée. Lôn keureuja ilée, lôn sambong buet gohlom seuleusai." Oh, jeuet. Jadi Imam Ahmad cara geuduek nyan hana geuteumé jieb teh nyan. Ruti han geureumpok bajôh. Geukalon lah geurak-geurik si pemuda bunoe. Icok eumpang, eumpang teupông ya, karena kan profesinya kan membuat roti kan. Ikoh ulée eumpang, iblée teupông lam beulidi, muphom beulidi? Neujaweueb lah. Beulidi, ayan tempatnya. Watée geublée teupông nyan, babah aneuk muda nyoe mèt-mèt, mèt-mèt, mèt-mèt kan. Itu menjadi peukheun saboh perhatian yang memang fokus oleh Imam Ahmad bin Hambal. Uji mèt-mèt babah aneuk muda nyan. Perhati tapi. Lheueh geublée teupông lam beulidi, geupinah eumpang, geuramah lah geulawok teupông lam beulidi bunoe. Babah aneuk muda nyan mèt-mèt lom. Ha, lé geuteun Imam Ahmad bin Hambal geubeudôh. "Hai aneuk muda, aneuk muda, lôn tanyong bacut jeuet?" "Oh, jeuet, jeuet, Teungku, tanyong peue, Teungku?" "Lôn kalon dari phon tacok teupông tablée lam beulidi, babah gata mèt-mèt. Óh lheueh nyan taramah teupông lam beulidi, babah gata mèt-mèt. Lôn peureulée keuneuk teupeue, peue teuma tabaca?" "Oh, nyan, Pak, lôn baca istighfar, Pak, tapi-tapi." "Sabe tabaca istighfar? Pajan ka tameulai baca nyan?" "Dari ubit-ubit, Pak, jameun. Kamoe geudidik lé ureuëng syik kamoe, geupeugah, "Senantiasalah kalian selalu mengucapkan, membaca kalimat istighfar. Itu dapat mendekatkan hati kalian kepada Allah." Apabila ini menjadi rutinitas, dan kalian bacakan setiap dalam kehidupan kalian, kapan pun kalian meminta, memohon pertolongan, dan apa pun permintaan kalian, pasti dikabulkan Allah. Itu ajaran dari orang tua kami, Pak. Kok meunan? Pemuda nyoe padum ka umu? Lôn, Pak, leubeh kureueng 38 thon, Pak. Artinya sudah 38 tahun kebiasaan ini kamu lakukan? Benar, Pak. 38 thon ka lôn baca istighfar, Pak. Baik pagi, siang, sore, maupun malam menjelang tidur, Pak. Itu tetap saya bacakan. Ka, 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 geukheun lé Imam Ahmad. 38 thon gata baca istighfar. Peue atra nyang ka na talakée bak Allah dan peue atra nyang ka geukabul lé Allah? Peugah lé aneuk muda nyoe, Mi. Le that lôn lakée bak Allah, di antaranya keudè nyang taduek nyoe, Pak, nyoe phon keudè gob lôn sewa. Tapi lôn yakin, ya Allah, lôn lakée bak Allah, ya Allah, neubri keumudahan rezeki keu lôn, beu ék lôn bloe keudè nyoe bék lé lôn sewa. Hana treb, Pak, geupeumudah rezeki lôn lé Allah, ék lôn bloe keudè nyoe. Jinoe, Pak, keudè nyoe atra droe teuh ka lôn bloe. Takjub Imam Ahmad dengan sebutan subhanallah. Óh lheueh nyan peue lom na talakée bak Allah. Lôn watée nyan, Pak, watée bambai teubiet Honda Nmax hawa lôn, Pak. Lôn lakée bak Allah, ya Allah, neubri mudah rezeki lôn, ya Allah, beu ék lôn bloe Honda nyang mewah, ya Allah. Geupeumudah rezeki lôn, ya Allah, ék lôn bloe. Nyan Honda nyan, Pak, ata lôn bloe cash, Pak. Takjub Imam Ahmad. Buka, buka. Ada tidak permintaanmu yang belum dikabulkan oleh Allah? Ingat aneuk muda nyoe. Na, Pak, treb that ka lôn meudoa, lôn lakée bak Allah. Ya Allah, sigohlom neucok nyawöng lôn nyoe, ya Allah. Sigohlom neucok pulang lôn, ya Allah. Di Baghdad na ulama besar sidroe yang begitu masyhur. Ya Allah, perkenankan saya untuk berjumpa dengan ulama tersebut yang bernama Imam Ahmad bin Hambal. Nyan nyang gohlom geukabulkan lé Allah. Teukeujot Imam Ahmad bin Hambal meutuah dan neuklik, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah." Hai pemuda, beukateupeue droe keubeuh? Di Baghdad na ulama besar sidroe yang tiba-tiba tanpa ada undangan terpanggil hatinya untuk mendatangi kota Basrah nyang keu bak kota nyoe. Ka, oleh nyan, ulama besar tersebut hari ini berada di hadapan anda. Dikeue droe keuh uroe nyoe nyang ureuëng nyang ka maksud, nyang ka peuroh dalam lantunan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, "Sayalah Imam Ahmad bin Hambal." Iklik aneuk muda nyan jirumpok ulama besar nyan meujimoe teuh, "Alhamdulillah, ya Allah." Artinya, mi meutuah, ubena keukuatan istighfar neukheun lé Imam Ahmad bin Hambal. Hai pemuda, nyang kalon beuh, takalon. Keukuatan istighfar yang engkau bacakan, lalu engkau lantunkan dengan doa kepada Allah. Kon droe keuh geupeuhék lé Allah kajak bak lôn, tapi lôn geutarék lé Allah geuyue jak keunoe geuyue meurumpok ngon droe. Nyang meunan mi meutuah keukuatan istighfar. Sabe-sabe itu neubaca. Apabila nyoe ka lheueh neuterapkan dalam kehidupan, peue nyang peureulée neupeugah bak Allah, dumpeue mi, dumpeue neupeugah bak Allah, bék neupeugah-peugah bak manusia. Inilah kehidupan kita yang salah rauh. Salah rauh, bahkan dalam ilmu tasawuf itu memang salah. Ketika geutanyoe berada pada kecemasan, kemelaratan, geutanyoe teungoh susah. Contoh, saboh uroe tanyoe hana breueh di rumoh. Tajak bak tetangga, "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Neubi peue sirét?" "Aneuk miet 3 uroe ka hana pajoh." Geukheun lé kak nyan, "Aneuk droen 3 uroe, aneuk kèe 3 minggu ka hana pajoh." Artinya, geutanyoe berbagi dalam hal kesusahan ini salah. Mi, kalau memang kita punya persoalan, mari sama-sama geutanyoe introspeksi diri, dari mana asal kita. Dasar jih geutanyoe hana mi meutuah. Allah Subhanahu wa Taala geubri keuseumpatan geutanyoe untuk udeb. Ka, Allah geuciptakan geutanyoe lewat pertemuan ayah dan ibu kita, óh lheueh nyan lewat saluran imani nyang hina nyan mi. Ha, rhot manikam ayah teuh dalam kandungan mak teuh, óh lheueh nyan terjadilah segumpal darah, segumpal daging. Apabila umur sudah 120 hari, 4 bulan lamanya, Allah geupeurintahkan kepada malaikat, "Tiupkan ruh." Artinya Allah keuneuk ciptakan geutanyoe mi meutuah dari dalam kandungan 9 buleuen 10 uroe, lheueh nyan lahé keunoe u donya. Apakah Allah lepas tangan? Tidak, mi meutuah. Ketika ka lahé, Allah fasilitasi geutanyoe dengan berbagai macam nikmat yang diberikan oleh Allah. Dumpeue geubri lé Allah. Pakon ketika geutanyoe menghadapi satu persoalan, kita lari daripada Allah? Nyoe coba neurenungi ata nyoe. Bandum geubri lé Allah, geupeuudeb lé Allah, geubri rezeki lé Allah. Watée na masalah, taplueng dari Allah. Kenapa kita tidak datangi Allah dan mengadulah kepada Allah? Sepatutnya demikian, tuan. Apabila nyoe ka lheueh diterapkan, maka yang terakhir kata Rasulullah, ketika engkau ada lebih harta, neupeuduek bak jalan Allah Subhanahu wa Taala. Na sebagian harta geutanyoe mi neupeuduek bak jalan Allah, nyan supaya harta geutanyoe bék sampai jiba meularat geutanyoe, bék sampai jeuet keu malapetaka dalam udeb geutanyoe mi, maka peuduek. Hana payah le, bi ôk peuduek bak jalan Allah. Karena geutanyong singoh, "Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu." Harta nyang na bak gata kiban cara gata peroleh dan ho gata belanjakan ditanyakan Allah. Maka neupeugah lé Nabi, "Cok sebagian peuduek bak jalan Allah." Saboh uroe, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah pengumuman di hadapan para sahabat, "Hai sahabat-sahabat lôn, geutanyoe keuneuk lanjutkan perang, yaitu jihad fisabilillah di jalan Allah. Tapi persediaan makanan geutanyoe sudah mulai menipis. Siapa di antara kalian yang mau menyumbangkan sebagian harta kalian di jalan Allah?" Neuseuôt Abu Bakar, "Saya, ya Rasulullah." "Dek na tasumbang, Abu Bakar?" "Lôn sumbang ubena harta lôn bak jalan Allah." "Lalu apa yang engkau tinggalkan buat istri dan anakmu?" kata Rasulullah. Jawab Abu Bakar, "Saya tinggalkan Allah dan Rasul-Nya buat keluarga." Subhanallah. Luar biasa keimanan Abu Bakar. Makanya mi, bék sio-sio mi, maksud jih meunoe kan, meunyoe emang neuk buang hana peue. Na idin, kadang ka teungeut, kadang iwoe lé suami, na idin iwoe lé aneuk. Nyoe, atau neuk ék-ék inan bah lôn dong nyoe hana peue cit. Jeuet, maksud jih hana peue, hana memberatkan, berarti droe pikir kan. Hana ubé-ubé ureueng kan. Jeuem bèrè bah lé hana geuh jeuem ya. Sia nyang woe-woe yue, lôn galak droe lôn peugah badan ék lôn peugah, nyang keudua lôn tupeue peugah. Neudeungoe beu untuk keudua. Iman Abu Bakar luar biasa. Andai kata umat Nabi Adam, umat Nabi Adam sampai umat Nabi Muhammad, ubena manusia hana roh nabi dan rasul, sahabat roh mandum. Ubena sahabat, para ulama alim, ubena tepat mandum. Tapeuduek bak saboh céng, tapeuduek iman Abu Bakar beulah noe, teutap keureun iman Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Iman Abu Bakar luar biasa. Maka sibarang gasoe nyang ingkar terhadap iman Abu Bakar, maka kafir. Ingat, ingkar kepada Abu Bakar sahabat Nabi, kafir. Takheun han kupatéh droe ku nyan Abu Bakar nyan sahabat Nabi, kafir. Tapi kepada Umar, Utsman, Saidina Ali radhiyallahu an, nyan teutap han kafir, cuma tanyoe meurumpok dosa besar daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ka, geutanyong lé Rasulullah, "Gata Umar?" "Lôn ya Rasulullah, siteungoh harta lôn lôn peuduek bak jalan Allah." "Gata Utsman?" "Seupeurtiga harta lôn lôn peuduek bak jalan Allah." Saidina Ali han geutanyong lé Nabi, nyan neukalon bijaksana that Rasulullah, karena dia neukalon bak Saidina Ali hana sapeue na. Tapi Saidina Ali merasa malu. Geubeudôh Saidina Ali geulakée idin bak Rasulullah geuwoe. Watée geuwoe gabuk di bak jalan kon geukheun, "Fatimah! Fatimah, tabuka pintoe, Fatimah!" Trok ikeue pintoe, "Assalamualaikum, Fatimah!" Buka pintoe. Watée geukalon lé Fatimah wajah lakoe geuh gabuk bacut, geutanyong lé Fatimah, "Hai suami lôn, keujeue gabuk that?" "Meunoe Fatimah, kamoe teungoh duek-duek ngon ayah gata deungon Rasulullah. Tiba-tiba Rasulullah neutanyong, siapa di antara kami yang mau menyedekahkan sebagian harta kami di jalan Allah? Karena persediaan stok makanan untuk jak prang fisabilillah sudah mulai menipis." Maka neutunyok jaroe Abu Bakar. Abu Bakar geujok ubena harta. Kepada Umar, siteungoh. Utsman, seupeurtiga. Tapi ayah gata hana geutanyong bak lôn. Lôn meurasa hana mangat. Maka lôn woe, lôn tanyong bak gata, hai Fatimah, peue atra na tinggai i rumoh, tasikalon that. Geujak aju Fatimah teulagée u likot. Sang hana sapeue na lé suami lôn, ka gleh. Ha, makanan-makanan hana lé. Tasieu lé Fatimah kadang na. Watée geuwét-wét Fatimah bak dapu, meurumpok plôk susu. Plôk susu nyan itu biasa kita jadikan sebagai mok breuh, mok, mok. Geurumpok lé Fatimah, watée geucok lé Fatimah, meunyoe siteungoh mok dubnoe mi, siteungoh mok breuh dubnoe. Tapi dubnoe teuk nyang na lam mok. Geukalon lé Fatimah, dua neuk teuk suami lôn. Nyang pat na, tapi dit that, lebih sedikit dari setengah. Uyueb nyan lom. Neucok ju lé Saidina Ali, jeuet cit, bak kanoe. Keubah ju keudeh bagah-bagah. Trok keudeh, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Ali dari pane?" Meunoe ya Rasulullah, bék sampai hana rôh hareuta lôn bak jalan Allah, lôn jak woe lé tanyong bak aneuk droeneuh bak Fatimah, peue treuk na tinggai. Ternyata nyang keu nyoe nyang na tinggai, wahai Rasulullah, nyoe pun, peue kheun sisa ya Rasulullah, sisa peuncit ipajoh lé cucoe droeneuh Hasan Husein. Nyang keu nyoe ya Rasulullah lôn peuduek bak jalan Allah. Mubrok rhueng mata Rasulullah, subhanallah. Rasulullah kon geupeugah-peugah meutuah. Karena laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah itu bukan disampaikan mantong. Bahkan diri pribadi beliau itu, kelakuan beliau itulah merupakan contoh tauladan bagi geutanyoe. Suatu ketika, trok ureuëng minta seudeukah bak rumoh Rasulullah mi, deuk that. Lheueh geubi saleuem, meunoe geupeugah jaroe. Neukheun lé Rasulullah, "Aisyah, ci kalon di luwa soe?" Watée geubuka pintoe lé Aisyah, geukalon teuk na peungemis tuha. "Ada apa, Pak?" "Bu, neubi seudeukah bacut, Bu. Karab sigoe minggu hana lôn pajoh makanan." Aisyah kembali memberitahukan kepada Rasulullah. Neukheun, "Ya Rasulullah, di luwa na bapak-bapak tuha minta seudeukah. Geupeugah sigoe minggu hana geupajoh makanan." Weueh Rasulullah, neupeugah bak Aisyah, "Aisyah, jangan sampai pengemis, peminta-minta, orang miskin yang datang ke rumah kita, itu pulang dengan keadaan tangan kosong. Itu jangan pernah dibiarkan," kata Rasulullah. Kenapa? Karena mereka yang datang bertamu ke rumah kita, ya, itu otomatis Allah mengirimkan rahmat pada mereka yang geuba bak rumoh geutanyoe. Apabila mereka pamitan, ilakée idin, ini ya Allah, maka penyakit yang na lam rumoh geutanyoe geuteubiet, rai teubiet gobnyan, kata Rasulullah. Maka wahai Aisyah, jangan biarkan pengemis itu pulang dengan tangan kosong. Kata Aisyah, "Ya Rasulullah, lalu apa yang hendak kita berikan sementara sapeue tan di rumoh?" Rasulullah neukalon bak bintéh, geudapatilah ada bajunya Rasulullah, bajée. Neukheun lé Rasulullah, "Aisyah, tajok bajée lôn keu pengemis." Laén bidan. Cok ju lé Aisyah geujok bak pengemis nyan. "Pak, makanan, péng, hana, Pak." "Ya Rasulullah, seudeukahkan bajée nyoe keu droeneuh." Watée geumat lé pengemis nyan bajée Rasulullah, kôb seunang geuh. Geuplueng jih gobnyan keudéh u pasai Madinah. Troh u pasai Madinah geupeugah pengumuman, "Ayyuhan nas, ayyuhan nas, siapa di antara kalian yang mau membeli baju kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Meugudong ureuëng meutuah mendatangi si pengemis, na nyang tawar 1 juta, 2 juta, 3 juta. Han geubi keu nyan. Nyan teungoh geuh nyang paleng meuhai. Watée teungoh itanyong-tanyong lé gob, ilikot bapak tuha nyan na sidroe budak. Budak daripada tuannya seorang yang kaya raya dan buta matanya. Tuan budak nyoe. Ingat geuh bahwa tuan budak bunoe nyoe, tuan gobnyan, di rumoh sabe-sabe geubaca seulaweuet. Sabe-sabe geuseubut nan Muhammad. Artinya begitu cinta kepada Rasulullah. Andai kata lôn peugah nyoe na ureuëng peubloe bajée Rasulullah, pasti geubloe tuan lôn. Geuwoe ju gobnyan, nyang budak bunoe geuwoe. Oh, tuan gobnyan buta. "Tuan, di pasar Madinah sedang dihebohkan." "Ada apa?" "Ada seorang pengemis yang hendak menjual baju kemuliaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Geukheun lé tuan, "Benarkah berita ini?" "Ya." "Meunyoe memang beutôi, hai budak, apabila ka teumé puwoe, ka tem puwoe bajée Rasulullah keunoe, lôn bloe dan kah kupeubebas dari budak." "Beutôi, Tuan." "Nyoe." Iplueng ju budak keudéh u pasar Madinah, jak kheun bak pengemis bunoe, "Pak, paling tinggi padum ka na awak tawar?" "12 juta." "Pak, neupeudeh lôn seutôt lôn." "Ngon keupeue ka seutôt kah, kah budak, péng han teuputa." "Kon, Pak, neuseutôt lôn, tuan lôn gubloe, Pak, leubeh meuhai dari nyan." "Mak, nyoe, nyoe," dijak ju keunoe tajam. I budak nyoe beutajam, karena i bebas nyan. Icok ju ureuëng tuha nyoe, ipuwoe ju. Troh keudéh u rumoh, geukheun bak tuan, "Tuan, nyoe bapak pengemis nyan ka lôn puwoe keunoe, Tuan. Empat ikeue droeneuh, bajée-bajée empat nyoe ka puwoe keunoe. Peue na jadeh neubloe?" "Lôn bloe, lôn bloe. Dok lôn sentuh beuh." Karena beliau buta, geusentuh teuk. Deuh keulembutan bajée Rasulullah dan meuraba akan tempelan bajée Rasulullah meutempel. Yakin geuh nyoe bajée Rasulullah. Geukheun lé bapak pengemis nyoe, "Berapa hendak Tuan beli?" "Nyang ka na awak tawar padum?" "12 juta." "15 juta lôn bloe." Seunang that pengemis nyoe, beutôi péng. Geucok péng cash lé tuan nyang buta bunoe, keu kali geubayeue melalui perantara budak. Óh lheueh nyan budak nyoe carông, icok bajée Rasulullah bak bapak tuha nyoe, hana ijok keu tuan nyan. Ikheun lé budak, "Pak, droeneuh keu kali icok péng kan? Icok péng, ya, Bu." Baroe lôn. Ika ka peubloe bajèe, bajèe ka peubloe tuan lôn. Kon ka lheueh cok péng nyoe, ju bèk teuntèe nyoe. Geucok ju péng lé ureueng tuha nyoe geuwoe. Geucok bajèe lé budak nyoe. Budak nyoe idang ikeue tuan. "Tuan, saya minta maaf, Tuan. Lôn cuman lôn keuneuk peugah. Neupeugah droeneuh meunyoe berhasil lôn puwoe bajèe nyoe, lôn neupeubebas dari budak tuan kan? Nyoe bajèe, bajèe droe lôn, Tuan." Geukheun ju lé tuan, "Mulai uroe nyoe hai budak lôn, gata ka lôn peubebas, gata ka lôn peumerdeka. Sah mulai uroe nyoe gata menjadi manusia merdeka dan tidak ada ikatan perbudakan antara engkau dan saya. Ka bebas." Icok bajèe lé budak nyoe, ijok bak tuan. Di budak nyoe beurangkat jih blueng, sabab ka bebas. Cok bajèe nyan lé tuan nyang buta nyan, mi meutuah. Watèe neumat bajèe Rasulullah, neubayangkan Rasulullah na ikeue neuh, lalu neumeuseulaweuetlah, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Neusapukan kepada muka beliau bajèe Rasulullah. Dengan segala bentuk kecintaan dan kerinduan kepada Rasulullah, berat that mi meutuah. Watèe